เอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smokie Papa ของเราเหมือนเดิมนะครับผมเรากลับมากับเกม Horizon Forbidden West กันอีกครั้งหนึ่งกับเอลรอยของเราที่จะพาเราไปผจญภัยกันต่ออีกทีหนึ่งนะว่าเราจะไปตกระกำลำบากที่ไหนกันอีกทีหนึ่งและในตอนนี้ก็ฝากผู้ชมทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ต่างๆนานาให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราที่จะได้เล่นสตรีมเกมกันต่อไปให้กับทุกคนได้มาดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ในเรื่องกัน หลังจากที่เราหกระเหินแล้วเราก็ไปเก็บเควสอะไรหลงทางเก็บเควสหลักเก็บเควสลองมั่งมั่วไปหมดเลยแต่มันก็ดีเหมือนกันนะพอเราเก็บเควสลองอ่ะมันทำให้เราได้อาวุธอ่ะอย่างอาวุธเนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูกันอีกทีหนึ่งกว่าอันนี้คือเป็นตัวทริปคาสเตอร์ก็คือเป็นตัวที่สร้างพวกอาณาเขตบาเรียต่างๆแล้วก็สร้างสายไฟขึงสร้างไฟขึงเอาไว้คอยดักกับสตูมอนสเตอร์ต่างๆที่มันจะเผลอก้าวเข้ามาแล้วก็เกิดเอฟเฟกต์ต่างๆแต่ว่ามีอันนึงนะที่ผมชอบแล้วก็สนใจมากเป็นพิเศษก็คือไอ้ตัวนี้แหละตัวแบเรียเดี๋ยวให้ดูผมว่าทดลองเล่นไปหน่อยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ใช่ไหมตัวทริปแคสเตอร์ที่แบบเราวางแบบนี้แล้วก็แบบนี้มันจะกลายเป็นว่าทั้ง2ตัวเนี่ยมันจะเชื่อมกันแล้วก็กลายเป็นโล่เว้ยคือแม่งล้ำตรงที่ว่าเราก็ยังสามารถเดินผ่านไปผ่านมาแบบนี้ได้แต่ว่าถ้าเกิดดูว่ามันป้องกันอะไรมันป้องกันอาวุธพวกนี้นี่แบบนี้เห็นไหมนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่ามันมีพวกมอนสเตอร์ตัวไหนหรืออย่างที่เราเจอไอ้เจ้าตัวแรปเตอร์ที่มันพ่นกรดใส่เมื่อวานเนี่ยก็คือเมื่อวันก่อนก็คือเมื่อวันก่อนเนี่ยมันก็จะสามารถป้องกันเราไม่ให้โดนได้เว้ยแต่ในวันเดียวกันเราก็สามารถที่จุกลอดผ่านแวบแบบนี้ได้นะไปยิงน้าคนนั้นอะไรเงี้ยแวบอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่ามีศัตรูที่แบบว่ายิงเข้ามาเนี่ยมันก็จะแบบป้องกันมันก็คือไม่ผ่านทะลุเข้ามาแต่ทีนี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ลองทดสอบดูแล้วก็คือว่าเวลาที่โจมตีทางกายภาพที่มันบอกนะก็คือว่าโจมตีทางกายภาพเนี่ยจะไม่มีผลในการป้องกันกับตัวโลนี่หมายความว่าถ้าเกิดว่ามันเดินมาตีฟาดหรือไม่ก็แบบเวลาไปบุกค่ายชนบทอะไรเงี้ยแล้วแบบว่ามันหาอะไรแบบว่าวิ่งเข้ามาตีเราเงี้ยมันก็กันไม่ได้เหมือนกันแต่กันปืนกันธนูเนี่ยน่าจะได้แต่ประเภทแบบว่าเดินเข้ามาตีหัวเราอย่างเงี้ยน่าจะกันไม่ได้ว่ะเนาะคิดว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะลำบากใช้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเวลามันมาทีเนี่ยมันไม่น่าจะมาทีละน้อยมันน่าจะมาทีละแบบหลายๆตัวไงมันก็อาจจะใช้ลำบากนิดนึงแต่ถึงยังไงก็ตามก็มีไว้ดีกว่าไม่มีเนาะและอย่างหนึ่งคือเกมมันทำออกแบบมาให้เล่นเพราะฉะนั้นเราก็ดีใจกับมันสนุกไปกับมันดีกว่าโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะกลับมาที่ตัวภารกิจหลักของเราก็คือนี่เดี๋ยวนะกลับไปที่ฐานใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่นี่อันนี้กลับไปที่ฐานก็คือกลับไปที่ฐานที่เราจะต้องไปหาไกอานั่นเองทีนี้เราจะไปอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคดีว่าเรามีแคมป์ไฟอยู่ตรงนี้แล้วเราจะกดแคมป์ไฟตรงนี้เลยไปกันดีกว่าCome on โอ้ยไก่เว้ยลากเยอะว่ะเดินมาไก่เนี่ยโอเคไปโอเคมาเรามาถึงตรงจุดนี้แล้วที่เราเคยมาเมื่อตอนครั้งแรกตอนที่เรายังไม่ได้อะไรนะอิมิเตอร์มาแต่ตอนนี้เราได้มาแล้วเพราะฉะนั้นไปคุยกับไก่อานี่ไงส่งอีเทอร์ไม่ใช่อิมิเตอร์อีเทอร์ให้กับไก่อากันแล้วก็มาดูบทสนทนากับไกอากันดีกว่าตัดเข้าคัสซีนเลยเจอเพื่อนๆไหม Like this? Oh, you're not waving a hammer around. เอเลนมาแล้วก่อนหน้านี้เอเลนเจ็บขานะครับแล้วก็เลยแบบตามมาไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็เลยกลับมาตอนนี้ได้เพื่อนเพิ่มดีว่ะเรื่องมันน่ารักดีเว้ย I just saw it.
It's the ภาค one แรกนี่มัน Aloy จะแบบ found up โดด north. เดี่ยวนิดนึงแต่ว่าภาคที่สองนี้แบบว่าเริ่มมีสมาชิกสงสัยเอลอยเริ่มรู้แล้วบอกว่างานมันใหญ่เกิน They เว้ย call it a เลยต้องบอกว่าหาคน concussion ช่วย beat party or something. Yeah, now that's music. แล้วดูโซข้างหลังโซแม่งแบบว่ามึน Aloy! Errand. You're all better. ๆโอ้อ้าวเอลอยดูดีใจนะ Well, the world only goes on if you can do your thing. We learn fast enough, we help make that happen. You want all the backup you can get, right? We still have much training to do, of course. One does not become hunter in a day. Each seed grows at a pace of its own. Doesn't mean it won't bloom. You should know your Tanakh friend arrived. Katalo. อ้าวโคทา I โร่ heard ก็มาด้วยเหรอ warriors drink people's blood. I want to sleep with one eye open. I think he's seen enough blood for a lifetime. I showed him to one of the rooms. อ่า He seems to appreciate the privacy. ดีนะ คือ Looks แบบ like you've ค่อย got things under control. ๆเก็บตีขึ้นมา I เรื่อย should get this to Gaia. Right. We'll keep ๆแม่ง on ยัง training. กับแบบ Catch up ไป as นอน fast แฟ as นตา we ซี can. I'm seeing glyphs in my dreams ทำ already. เควสไปแล้วก็เจอแบบเพื่อนใหม่ Well, ตามในเรื่องเก็บไป While เรื่อย you've been off gallivanting around, I've been working with Gaia to Don't find paa out get more well, about don't the be land gods. So from where I'm standing, you're in need of some training. Come along. เสียงแม่ง Oh, โ okay. อเคอ่ะคุยอะไรกันหน่อย ไม่มีอะไรเคลียร์กันนะ Oh, and I delivered your message to Talana. She headed for that Oseram camp you two were looking for, to the southwest. Is it me or did the old ones just look funny? Funny how? Their clothes, they're weird. They're so tight. ในเอเลนอยู่ได้วะ For once, อ๋ I'd อ have to agree. I'd rip those กำลัง things เรียน to อยู่ shreds กำลังเรียนอยู่ in a fight. Guess they didn't move คุย around. หน่อยคุยหน่อยคุยหน่อย Hey, Hey. a nice เอ place. ลอยดีใจนะ Well, it's not like I built it or anything. Right. Well, I can see why you ตอน had แร your กก็บอก doubts ว่า about bringing ไม่ us ต้องมายุ่ง along. หรอก It is a lot to นายไม่ take เข้าใจ in. แต่แบบพอเห็นแบบว่าเอเลนโผล่มานี่ก็ดูเอลอย That's ก็ดี nothing ใจ I นะ can't handle. Right. เพื่อนร่วมทาง How are you settling in? Varl's been helping me get the lay of the land when he's not getting all tongue-tied. I don't know who makes him more nervous, that Gaia lady or our new Utaru friend. Well, what about the Vanguard? Aren't you supposed to be back east, ordering them around? I sent some of them back to Meridian with a message. I doubt Avad will mind me sticking around to help the savior of Meridian. ก็จริง I see Varl gave you a focus. Well, it doesn't look as fashionable on me, but by the Forge, the things I've been able to see. Granted, a lot of them are bad, you know, the old world ending and such. I'm still trying to wrap my head around most of it, but I never really understood how you were ever able to find my sister back in the Sundom. And now I do, sort of. It makes me feel like I could be useful, you know? It takes some time, but yeah. ใช้เวลาหน่อย เอ้าก็ได้อีกแล้วดูสิ So, you've met our new Tanakh friend. He's, quiet. I Tanakh thought his friend. people were supposed to be bloodthirsty โคทา maniacs. โร่ You shouldn't believe everything you hear. Yeah. Well, I guess if you trust him, so do I. ยังกดได้อีกเอ้ากดต่อ So, Talana came by the base? I'm more like rushed through. I was hoping she'd stay for a drink at least. Only Karja I've ever met who's any fun. But it seemed like she had more pressing matters to attend to. พวกเซเนต I guess you know what we're up against by now. Yeah, I'm not gonna lie. When Varl first told me those bastards come from the stars, I thought he'd eaten too many of those medicinal berries. Yeah, but I've gotten used to seeing impossible things, thanks to you. I just wish they weren't always trying to kill us. Yeah, you and me both. ได้ไปช่วยกันแน่ I gotta go. I'm here if gotta you go. need anything. ๆต้องไปแล้วยังเดี๋ยวขอเมาส์กับสองคนนี้ต่อ Wow, I'll get this my leg now. place is starting to come alive. Yeah, and Gaia placed all the data she got from your focus into that archive room. With the focuses you gave us,
we'll be able to access it at our own pace. You know, learn and train. And if you need us, we'll be there to fight at your side. Got it. Thanks, Varl. I'm guessing you've spoken with Kotallo? I wanted to pay my respects for those who fell when we were ambushed at the embassy. Told him I'd never seen anyone throw themselves at a machine like he did. He said a warrior shouldn't be praised for fulfilling their duty. For a second, I thought I was talking to my mother. Never thought a Tanakh and a Nora war chief could have so much in common. อ่ะแล้วอยู่ไหนล่ะคุราโร่ตอนเนี้ย I'm guessing Talana didn't stay for long? You got that right. Makes you wonder what this Amadis guy did to grab her attention. Whatever it was, she didn't tell me. Must be quite a story. I guess she'll tell us when she's ready. เพื่อนร่วมทาง How's ต่อ everyone handling their focus? And we all have our difficult moments. Aaron definitely curses the most. But I'm hoping Oseram's stubbornness prevails. How's everyone doing? Just taking it all in. No one snapped their bowstrings yet. รับลื่นสนุกสนานก็ดี How's, training with Zoe? You know we really are training. Mostly. Look, she reads glyphs faster than I can already. I'd be a fool to refuse her help. Of course. You guys reading something over there? We just finished going through all the logs you collected back in Nora territory. โอ้เป็น And นัก all อ่าน over ด้วย mountain. It's hard to imagine that my ancestors were trapped inside, without the knowledge from Apollo to guide them. Thanks to Ted Faro. Yeah. I wonder how it must have felt when they were finally free. The world must have seemed so beautiful. Not to mention terrifying. They weren't much more than kids. And they became an entire tribe. Looks like I was wrong about the Zeniths. Their ship didn't explode on its way to Sirius like everyone thought. And we saw how they lied about creating a better future at their launch facility. Guess they lied about what happened to their ship, too. But still, a tribe settling amongst the stars. I couldn't put a single dent in their shields, Varl. That one Zenith almost killed me. That didn't stop you from resurrecting Gaia. Won't stop us from using Hephaestus against them. Let's hope that's enough. ให้กำลังใจกันดีนะ Think you can hold the โอ fort เค while I'm gone? If Aaron stops listening to the same music over and over again, maybe เอเลนมันชอบฟังเพลง we'll be fine. อ้าวอย่าเพิ่งขอเมาส์กับคนนี้ก่อน ดูดิ มีอะไรดีๆบ้าง Varl looks happy about his training partner. Learning is best done together. Have you gone back to Plainsong at all? I thought about it, but I wouldn't know what to tell them. The chorus already thinks me a thorn in the thicket. If they knew what we did to Fa, even if they understood, there'd be little they could grasp about all this. No. For now, I must leave the tribe behind. Sounds like you met my friend Talana. Yes, the Karja Huntress. I haven't seen armor like hers since the Red Raids, but Varl tells me that she too suffered at the hands of the Mad Sun King. Yeah. She's one of the good ones. Trust me. You've spoken with Kotallo? A few words. Tanakh don't have much use for us outsiders. You must have made Outsider. quite the impression for him to offer his fealty. So you've been talking to Gaia? Yes, she was kind enough to take me through some of the history of the Old Ones, including their demise and the heroic actions of her creator, Elizabeth Sobek. I was surprised to see she was you. Past, but reborn? Not that I claim to understand how. You've been getting to know Erend, I assume? Of course. Any friend of Varl's is a friend of mine. In this case, a very loud friend.
ชอบโวยวาย โจเอเลน What are you up การ to? ฝึกของเจ้า Gaia was kind enough to put together a list of glyphs used by the old ones. She helped me decipher some of the data you've collected and showed me how to use the focus to help the process. It's not easy, but it's been working so far. That's good to hear. I see you've settled in. Gaia did say this place was built for us, so we could regain control of our lands with her terraforming system. Nurture them like the land gods do Plainsong's fields. It does strike me as odd that a place of life should have so much metal. Did Gaia tell you anything about the Zeniths? She did, though it wasn't exactly easy to believe. To think that there are places among the stars where life can bloom as it does here, it is humbling, to say the least, and heartbreaking that such life should be bent on destroying ours. So, how does a tribe like the Utaru manage to maintain the peace with warriors like the Tenakth? By holding them off. When our fields bloomed aplenty, the Tenakth looked upon our lands with envy. But Plainsong's dishes provided sanctuary and high ground to keep invaders at bay. In the end, even the Tenakth saw sense in a truce. The Utaru promised to provide the Tenakth with food from our crops every year. In exchange, the Tenakth would relinquish one of their own, a veteran, to train the Utaru in combat. This custom was abandoned a few years after the derangement, but some veterans still remain in the plains. I believe I've met them already. I've been meaning to ask, what's the deal with you and the chorus? You didn't seem to be on the best of terms. That's what happens when you're the one Utaru who insists on publicly defying them. Twice. When the Karja invaded the Utaru plains, they did more than just attack our villages. They burned our fields, took our people as slaves, and murdered those who were too weak to make the trip back to Meridian. To be sacrificed in the Sun Ring. I was helping the healers back then, as waves of refugees swarmed into Plainsong. The chorus was divided in how to face the invaders. Some saw sense in raising arms. Others believed the dishes would keep us safe, as they had many times before. And while they bickered, I buried the seeds of the fallen. It couldn't have been easy. Seeing your people suffer while the Karja invaded your lands. I come from a small village near Plainsong. My grandmother used to say there was no seed that wouldn't grow there. I moved to the dishes when I decided to apprentice as a healer. When the Red Raids began, I thought about going back. But the injured kept pouring into Plainsong, day after day. So I kept putting it off. One day, I woke up to hear a Karja raiding party had ransacked my village during the night. I rushed there with the healers to help the survivors, but there weren't any left. The smell of burning flesh haunts me to this day. I'm sorry, Zoe. I made it a point to appear before the chorus as soon as we returned, to demand that we take a stand against the invaders. I was denied. So I left to fight on my own. You said you set out to fight the Karja alone? I did. But it turned out I wasn't the only one. News of my disagreement with the chorus spread through the plains. Before I knew it, I had more than a dozen Utaru warriors ready to follow me into battle. We knew we couldn't take on the Karja armies head-on, but we also knew the lay of the land better than they did. We ambushed smaller raiding parties, sabotaged their supply lines, and hit their encampments at night. Sounds like you were a force to be reckoned with. Enough that the Tenakth took notice. When the clans began to push the Karja back east, they let us join their ranks. We chased the enemy all the way to Barren Light.
You said you were at Barrenlight when the Tenakth defeated the Karja? Tenakth marshals climbed the cliffs of the Daunt under cover of night, then attacked from the other side. Before we knew it, the gates were open, and the full force of the clans burst through. What happened next was not something I like to remember. When all the dust and blood settled, I smelled it again. The stench of burnt flesh. Our enemies defeated. What was left of my squad returned to the Utaru Plains. I went back to Plainsong. But even as the harvests passed, it didn't feel like I'd truly returned at all. Is that when you became a grave singer? I thought soothing the suffering of others would somehow appease my own. Then you came along and gave me a choice. I could either sing at people's graves or fight for a chance to keep them alive. I'm glad you chose the latter. Right, I should probably go. I shall return to our training then. โอเคอย่างแรกเลยก็คือว่าอยากจะบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ We've gathered some supplies in that chest. Take what you เก็บ need. เสบียงไว้ในหีบอยากได้อะไรก็เอาไปอ๋อคือไม่ได้ใช่อะไรคือจะบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นทั้งเนื้อเรื่องหลักเนื้อเรื่องรองเนื้อเรื่องย่อยๆอย่างเช่นว่าตัวละครของแต่ละตัวในเกมเนี้ยก็จะมีมิติความรู้สึกความเป็นมาที่แบบว่าแตกต่างกันไปทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมมานั่งกดเนี่ยซึ่งผมบอกเลยว่าต่อไปเดี๋ยวผมคงจะกดอ่านอยู่อย่างเงี้ยตลอดเรื่อยๆเหมือนกันมันก็จะทำให้เนื้อหาของเกมเนี่ยค่อนข้างจะยืดยาวออกไปหน่อยเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือว่าเราจะได้ศึกษาตัวละครว่าแต่ละตัวเนี่ยเขามีแรงบันดาลใจอะไรไงมีเหตุจูงใจอะไรไงบ้างมีอดีตอะไรไงบ้างซึ่งมันทำให้เดินเรื่องเนี่ยมันสวยงามสมบูรณ์มากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าสังเกตนะเวลาที่เอลลอยคุยกับคาแรคเตอร์คุยกับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือเขาจะแบบตาเขาจะอินเนี่ยเขาจะอยากรู้ว่าแบบคุณเป็นยังไงบ้างแล้วคือตัวละครที่ตอบกลับมาเนี่ยคือเขาก็จะแบบเล่าด้วยความแบบว่าจริงใจด้วยความเจ็บปวดด้วยความแบบดีใจอะไรต่างๆที่แบบสีหน้าท่าทางมันออกมาจริงคือผมว่ามันทำให้เกมเนี้ยมันเป็นยิ่งมากกว่าเกมมันเป็นหนังแบบว่าฟอร์มยักษ์ใหญ่ๆที่แบบว่าสามารถทำไปได้หลายเอพิโซดเลยซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ดูแล้วก็คืออาจจะไม่เก็ตว่าทำไมต้องแบบว่ามานั่งกดดูในเรื่องทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วคือมันเยอะจริงๆนะอันนี้ก็คือแนะนำว่าอาจจะกดข้ามไปตรงนี้ก่อนก็ได้เพื่อที่แบบไปดูฉากที่คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะชอบเป็นพิเศษอาจจะเป็นชอบฉากต่อสู้อาจจะเป็นฉากที่แบบว่าตัวละครหลักกำลังแบบว่าไฟกันอะไรแบบนี้หรืออาจจะเป็นฉากเนื้อหาอะไรต่างๆเนี่ยเนื้อเรื่องหลักเนื้อเรื่องรองอะไรเนี่ยอันนี้คือสามารถทำได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจเพราะว่าผมน่าจะแบบพยายามเก็บเรื่องให้มันได้เยอะจริงๆเพราะว่าผมรอเกมนี้มานานมากจริงแล้วคือผมไม่ได้ไปเล่นไม่ได้แบบไปดูสตรีมอะไรอย่างอื่นก่อนเลยของก่อนที่แบบจะมาเล่นเกมนี้เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแบบติดกัดนิดนึงแต่คือเราเก็บเนื้อเรื่องได้ค่อนข้างครบแน่นอนนะผมว่าโอเคไปต่อยืดยาวแต่แบบแหมก็เก่งใจไงบางทีเราอะไรอะเรามัวแต่ฟาร์มเรามัวแต่เล่นอะไรเงี้ยแทนที่จะเข้าเนื้อเรื่องหลักเอามัวไปหาธนูใหม่มัวไปหาอุปกรณ์ไปหาชุดใหม่ไปอัปเกรดชุดใหม่แล้วคือเดี๋ยวพอได้ชุดใหม่ก็ต้องแบบไปหาอุปกรณ์อัปเกรดต่ออีกทีนึงอะไรเงี้ยอาจจะใช้เวลาหน่อย Looks like this room's changed. นี่ไงแล้วเราก็เจอ Is that your doing, Gaia? Yes. I have repurposed the displays to track the cauldrons you have acquired data from. เดี๋ยวคุยกันนะโอเคคุยกับโคทาโร่ก่อน It's good to see you. อ๋อมันเรียนอยู่ตรงนี้ก็ว่านึกว่าอยู่ไหน You've got a lot of questions. I've been told of our enemy and their intentions. Your friends showed me to the vision you keep in this place, Gaia, and gave me this focus. I don't pretend to fully understand everything, but all I really need to know is where to train and when to fight. Welcome to the team, then. แบบ
get to the point เลยแบบว่าให้ฝึกที่ไหนแล้วก็ต้องให้แบบไปสู้ที่ไหน เดี๋ยวผมกดดูเลยนะชาวเทนักเจ้ากระเพราท้อง You ฟ้า said the bulwark was your home a long time ago. That you were part of the Sky Clan. Yes. โอ้โหแบบไปถามแบบเรื่องลึกๆเลยอะถามอดีตของตัวละครแต่ละตัวเลย As นะ you wish. My parents were killed in a clan skirmish, so I was raised by my squad. As I grew older, I came to be known as an accomplished fighter. Tekote took a special interest in me. I fought by his side against the Karja and led my squad on a dangerous climb into the Daunt. It was I who opened the gates at Barren Light from the east side, allowing the Tenakth to raise it. That must have gotten you some attention. Indeed. I was welcomed home as a hero, and I was content. Then why'd you leave? I became a marshal. ทำไมเจ้าถึงมาเป็น Why did you ขุน leave พล the Sky Clan to become a marshal? I was sent to the Kulrut by Tekote. Back then, I would have obeyed his every order. I believed in him, like one would a father. I was too blind to see the fear in his eyes. Fear of a rising young warrior challenging his command of the clan. I returned a hero from the battle at Barren Light. But to him, I was only a threat. Never occurred to him that I had no interest in rising above my station. Why did Tekote think you wouldn't be a threat to him if he sent you to the Kulrut? Tekote knew that if I survived the Kulrut, I'd be forced to forsake the clan to serve the Tenakth as a whole. I'd never be allowed to challenge his command, even if I wanted to. After our victory at Barren Light, Tekote spoke to our people, said it would be selfish to rob Hikaru and the marshals of a warrior like myself. Even though he knew perfectly well, I had no intention of ever leaving. It was exile, guised as an honor. One he knew I couldn't refuse. So I became a marshal, and never looked back. I'm sorry you had to go through that. I am not. Though it pained me at the time, a marshal is what I was destined to be. คือตอนแรกก็อยู่กับเทโกเทแหละแต่ว่าเทโกเทเนี่ยกลัวว่าไอ้โคทาโร่เนี่ยจะเป็นอันตรายเกินไปก็เลยส่งไปที่พิธีกุลุตเพื่อหวังว่าจะให้ไอ้เนี่ยมันแพ้แล้วก็กลายเป็นท่ารับใช้ที่แบบว่าเชื่อฟังแต่กลายเป็นว่าโคทาโร่ดันชนะพอชนะปั๊บเขาเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้เจ้าเทโกเทเนี่ยมันก็เลยกลัวก็เลยคิดแผนขึ้นมาบอกว่าเจ้าเก่งมากเพราะฉะนั้นการที่ข้าจะเก็บเจ้าไว้เป็นขุนพลของข้าเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควรอะไรเงี้ยคือจะดีกว่าถ้าเกิดว่าโคทาโร่เป็นทหารเป็นขุนพลของเฮคาโร่อีกทีหนึ่งก็คือหัวหน้าเผ่าเฮคาโร่อีกทีหนึ่งเนี่ยจะดีกว่าก็เลยกลายเป็นว่าโคทาโร่ก็เลยไปอยู่กับเฮคาโร่ก็แทนก็ได้ไปอยู่กับหัวหน้าเฮคาโร่แทน When we were at the bulwark, the guard said something about the wings of the Ten. Hikaru also mentioned it at the Kulrut. Dekka, too. What does it mean? The visions tell us that the Ten flew on great metal machines with wings and leapt into battle from the sky. For us, to imitate this feat is the ultimate expression of martial prowess, and it is why the challengers leap into the arena during the Kulrut. Many times I imagined it as a child. The feeling of freedom and the awe it must have inspired. What did Chief Hikaru say when you told him he'd be joining me here? You spilt rebel blood at the Grove and helped reunite the clans. There was little more to be said. He understood. Well, I'm honored he lent me his best marshal, at least for a little while. Indeed. What are you looking at over there? The others have been helping me decipher the symbols the focus shows me. So, I thought I'd try to understand the weapon you intend to use against the enemy. This Hephaestus, it will be able to make machines? That answer to Gaia?
Yes. How many? As many as we need. Such power. Has the world ever seen the like? Now that you know who the enemy is, do you have any questions? I'll admit I find them hard to grasp. From the heavens. And invulnerable. For now. I will leave the strategy to you. I trust you will point my blade where it will cut the deepest. You've had some time with the team now. Any thoughts? I admit I was surprised to see Nutaru here. Farmers don't make for effective soldiers. I'm told she rallied some in her tribe against the Karja and fought all the way to Barren Light. Interesting. Perhaps I'm mistaken. ก็เป็นคนที่ยอมรับความจริงอยู่นะ I should go. Feel free to check in on Hikaro and your people. Door's always open here. I will. May the 10 walk with you. มันต้องเป็นเรื่องที่แบบว่าเข้าใจยากมากแน่ในการที่แบบว่าตัวละครที่แบบไม่รู้จะสื่อสารแค่แบบว่าคนเผ่าที่บ้าแต่เรื่องสู้รบหรือไม่ก็ทำได้ทำสวนอย่างเดียวเนี่ยจะมาเจออะไรเรื่องพวกนี้เรื่องเครื่องจักรเรื่องคนในอนาคตเรื่องยานอวกาศอ๋อเดี๋ยวกันนะโอ้อะไรการสร้างเหรอเดี๋ยวก่อนนะไอ้เครื่องนี้มันเครื่องอะไรนะจำไม่ได้โอเวอร์ไลท์ราเวนเจอร์สร้างโอเวอร์ไลท์นี่เพื่อปลดล็อกความสามารถในการโอเวอร์ไลท์จากคนนี้ในป่าอันนี้ด้วยโอเวอร์ไลท์ได้ทางผืนของ Snapmore 2 Velo Pack ตัวนี้เขาโพฮอนระบบประสาทของโพฮอนเหรอก็ตัวนี้โอเวอร์ไลท์โรลเลอร์แบล็กแล้วก็ตัวไวมอไอตัวฮิปโปแสดงว่าตอนนี้เราก็ทำได้แต่ตัวนี้แหละโอเวอร์ไลท์ราเวเจอร์ลองดูสิโชว์โอเคมันทำเป็นสร้างงานด้วยเลยนะทำเป็นสร้างงานเผื่อไว้ด้วยแล้วกันเผื่อจะได้แบบว่าเจอระหว่างทางแล้วเราก็จะได้แบบเก็บใช้บริการเอามาใช้งานใช้การหน่อยงานไวมอนี่แล้วกันที่จะเอาหมดเลยดีเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะแบบว่าเปิดเมนูมาแล้วมันจะเยอะเกินมั่วไปหน่อยดูยากโอเคนี่คือกล่องหีบอันนี้มันที่เราเปิดแล้วใช่ไหม Why don't you check the cache? ต่อไปที่เราจะ Looks ต้อง like someone's made this space their own. โอ้ I see you ทำ found เรียบร้อย Farland Zo's room, Aloy. ห้องหัวและ I โซ believe they wanted private accommodations. อ๋ออุตส่าห์แบบว่าเดคอเรทแล้วคือแบบว่าตกแต่งด้วยแบบว่าเชิงเทียนด้วยนะของวาวและโซเตียงเดียวอ๋อจ้าโอเคแม่อันนี้เราเข้าไปเผือกแต่ละห้องได้ใช่ไหมโปรแกรมไปGaia, I thought you said the data here was lost. Oh I was able to repurpose the equipment to store the data you have acquired in your travels. กลับมาอีกทีนี้มีการอัปเกรดฐานนะดูสิดู Looks like Errant and Katalo moved their stuff in. เฮ้ยเอาของย้ายเข้ามากันเว้ยกดมาไกลๆกันวะเนี่ย นี่ได้เกิดว่าไปอีกรอบหนึ่งนี้แบบกลับมาเนี่ยทางเดินอะไรที่แม่งแบบไม่ได้เต็มด้วยแบบว่าไอเทมของไอพวกนี้วะเนี่ยอ้าวประตูเปิดต้อนรับอันนี้ก็ Looks มี like someone's rearranged stuff in here. โอ้และไอ้ดีล่ะ I see you found your room. ไอ้นี่มัน Your นี่ companions thought you would ของชนเผ่า appreciate a นี่เปล่า private วะ space of your own. That was thoughtful of them. พวกเขามีน้ำใจแต่ตรงนี้แหละเพื่อเติมของทุกหมวดโอเคเติมแล้วแถวนี้ล่ะมีเหล็กไหมเดี๋ยวดูดิช่องเก็บของมีของขายบ้างเหมือนกันแล้วก็มีของที่ไปฟาร์มอะไรได้ด้วยโอ
ความเสียหายของตัวสร้างความเสียหายขณะที่ล่วงหรือว่าสไลด์ก็คือตอนโดดขึ้นไปอะไรนะตอนโดดแล้วก็ตอนสไลด์เฮ้ยไอ้นี่อะไรเดี๋ยวกระโดดไปทำไมล่ะทำไม My old spear. ของเล่มเก่า Rust helped me make it. When I finished my อ๋อ training. ร Feels อ like ช่วย so สร้าง long ago now. จะถามกิน When ไหม Varl found me after the Hades proving lab, I thought I saw Rost. I don't think he'd understand any of this. Or what I have to do. อ๋อดูหน้า But หน้า still, คิดด้วยอ๋อคิดถึงเหรอ she was here. คิดถึงแบบพ่อบุญธรรมที่แบบว่าคอยเลี้ยงดูอบรมดูแลมาให้ This What's is the up rite with of that? passage that Vashav Nige. gave me at the embassy. ใช่ที่ฟาชาร์ปให้ I liked him. แต่ตายแล้ว He seemed like a good man. I think he ตัว was ละคร really แต่ละ looking ตัว forward นี่ to ดู going เหมือน home. จะแบบว่า มีมิติเยอะอะแต่บางทีก็แบบอ้าวตายแล้วเหรอตายเร็วมากเลย I've been carrying วางจี้ Elizabeth's pendant with ค่า me พก for จี้ของอ months. ลิซาเบธอ๋อ But since we're gonna stay a while, จี้ที่เป็นรูปโล I ก think นั่น I'll แหละ keep it here, where it'll be safe. อืม Elizabeth put all of her faith in Gaia. And Gaia put all of her faith in me. If I can do it all, recover the subfunctions, defeat Zenith, heal the world, I'd like to think Elizabeth would be proud. ต่อเราจะได้ไปถึงไกอากันหรือยังเนี่ย เอ๊ะว่าแต่ว่าเหมือนภารกิจเราจะโดนเมินว่ะเดี๋ยวจะพึ่งกลับมาที่ภารกิจหลักก่อนนี่ก่อนโอเคไปเลยแล้วกันไม่รู้มีห้องเหลือเปล่าแต่ว่าเราเข้ามานะที่ห้องไกอาก่อนแล้วกันว้ากลับมาแล้วเอาอีเทอร์มาให้แล้ว Welcome back, Aloy. Welcome back When you're เอลอย ready, please merge ether with me. กรุณาประสานอีเทอร์เข้ากับฉัน Afterwards, หลั I งจาก must นั้น discuss ฉัน an ต้องหา important matter หรือ with เรื่อง you. สำคัญกับคุณเสียบเป็นอิเลเมนต์อีกหนึ่งอันเป็นอิเลเมนต์อันแรกจากใน3อันที่ได้รับวิชามานะว่าเรายังไปต่อกันอีกเรื่อยๆไม่ต้องห่วงไม่จบง่าย So, what did you want to discuss? While you were away, I received an unusual transmission on my dedicated Aletheia frequency. Aletheia. That's one of the subfunctions you couldn't detect before. Yes. The transmission occurred so slowly that at first it seemed like an accidental blip of data amongst background static. Once I noticed this irregularity, it took some time to collate the complete message. Coordinates. Where does it lead? To a mountain to the northwest of this facility. A ๆตัว word ต of กชิง caution, ของสุดวิ Aloy. จัยนี้ It is possible this transmission is genuine. It is also possible it is being broadcast by someone มี or สัญญาณเรียก something ไป else. You don't think it's actually Aletheia? I am uncertain. What's SOS? It is an old world code. A distress signal. A desperate plea for help. Why would Aletheia send a coded transmission on a frequency only the two of you can communicate on? I believe it was done as a precaution to avoid detection, or at least to create the appearance of the desire to do so. I am also uncertain why Aletheia would expect that I would be able to detect and respond to its distress signal at all. As far as it is aware, I no longer function. Okay, so either Aletheia is in trouble and sent the message hoping you were out there, or someone else is trying to get us to go to these coordinates pretending to be Aletheia. That is my conclusion as well. Could the Zeniths be sending the transmission?
According to the data I reviewed on your focus, the Zeniths recovered the other Gaia root kernel in the Hades Proving Lab. It is feasible they used it to gain access to my internal frequencies. So, maybe they sent it thinking you'd respond and reveal your location. Possibly. However, the transmission is highly irregular. If they intended to provoke me into revealing myself, I would expect the communication to be more routine. Right. So maybe it's not them then. You said the coordinates lead to a mountain to the northwest. What's there? I have no record of anything of note in that vicinity. Okay, and what about the other number in the message? 237. Any idea what that means? I have queried my available databases, but it does not appear to have any significance. Perhaps its meaning can only be understood at the indicated coordinates. All right, I'll go to the coordinates and check out the source of the transmission. All by yourself? No way. เอาละโอ้ I included Erend and Varl in this briefing via their focuses. อ๋อ I concur that you should not investigate this alone. What if it's a trap? แอบพ่วงสาย Of เลยนะ course it could be a trap. But if it really is Eleuthia, then it's in trouble, and I need to bring it back. Don't worry. I'll be careful and... We're coming with you. Fine. Go grab your things. We'll wait for you at the west exit, in case you need to upgrade your gear. โอ้โอเค ไก่อายก็ประเมินแล้วไงว่า ถ้าเกิดว่าเราไปเองคนเดียวเนี่ยอาจจะอันตรายก็ได้ ก็เลยแบบว่าชวน2 คนนี้ให้แบบมารับรู้เรื่องด้วยแล้วก็จะได้ไปด้วยกันดีกว่า โอ้ได้แต้มทักษะไป2เก็บไว้ก่อนจุดกำเนิดเสียงสะท้อนภารกิจใหม่กดแท็บเพื่อดูมาเรามาดูดีว่าจุดกำเนิดเสียงสะท้อนไกอาตรวจจับสัญญาณขอความช่วยเหลือที่ดูเหมือนจะถูกส่งมาโดยเอรูเทียหนึ่งในฟังก์ชันช่วยเหลือที่หายไปของเธอเอลอยต้องไปตรวจสอบด้วยความช่วยเหลือจากเอเลนและวาวโอเคลองดูดิบนแผนที่ก็เราไม่ได้ออกไปไม่เป็นไรวันนี้เราก็ได้ภารกิจนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำอันนี้ต่อแต่ก่อนอื่น Aloy. ไก่อามีอะไรจะ That พูด was อะไรกันหลังไหม sneaky of you, patching in Varl and Aaron to our conversation. นะแซว I am pleased you accepted their help. Is there something you wish to discuss before you depart? คำถามเกี่ยวกับฟังก์ชันช่วยเหลือที่หายไปตัวอีเทอร์อะไรต่อดีอีเทอร์กันละกัน You mentioned that the superstorms have subsided. Is that Ether at work? Yes. Thanks to Ether's capabilities, weather patterns in the local region should mostly stabilize for the time being. อีเทอร์จะคว That'll บ be คุ a มพ relief วก for the Tanakh. พายุอากาศงั้นเล One ย of their villages is still recovering after a mudslide caused the whole place to flood. I will continue to stabilize the atmosphere for as long as I เป็นคน can. แบบว่าคอยจัดการพวกชั้นบรรยากาศตัวอีเทอร์ Why did Ether take up residence in an ancient war museum? นั่นเด็ก As with the But you other were in there, subordinate functions, Ether needed to install itself on a processor with adequate storage and power. One in the museum appears to have been sufficient, given that the holographic displays were still active. So Ether was assured it could stay for as long as it needed to. Correct. Though it is curious that it chose a place surrounded with the ancient ruins of aircraft. Maybe it also felt at home there. ต่อไปดีมิเทอร์ What can you tell me about Demeter? Demeter sows, fertilizes, and tends to plant life. ดีมิเตอร์ทำหน้าที่หว่าน So เมาเล็ด once ให้ I อา bring หาร it แล้วก็ back, ปลูกพืชขึ้น all ใหม่ the blight out there will start to get better. While permanent restoration requires the abilities of Hephaestus, I may be able to improve conditions in the region for a while. However, a word of warning. Like Ether and Poseidon, Demeter's response to my query was highly irregular.
Alone and frightened, it may have taken measures to assure its security. Okay, I'll keep my guard up. ขอฟังพูดใส่ดอทเลย So, Poseidon, what do we know about it? Poseidon controls the organic and chemical composition of water resources. Once it is restored to me, I may be able to improve conditions in the regional watershed. But I must warn you, like the others, Poseidon is lost and frightened. It may have taken measures to protect itself. I'll be careful. The missing subordinate functions. What can you tell me about them? Artemis rewilded the Earth with a variety of animal species. Eleuthia was responsible for gestating, nurturing, and acculturating a new generation of human beings. Apollo was tasked with preserving, organizing, and disseminating vast archives of human knowledge and cultural achievements. Unfortunately, all archived Apollo data was purged on the 2nd of February 2066 by order of Ted Pharaoh. ไอ้เท็ดแฟโร่ Pharaoh, huh? I really hate that guy. Understandable. He appears to have been pathologically narcissistic, impulsive, and unstable. จำไม่ได้ว่าทำไมมันต้องไปลบข้อมูลไว้ All three of the missing functions have already served their purpose, or มัน were เป็นพวกแบบความรู้ฟังก์ชันของคนในรุ่นอดีตเลยนะที่สามารถที่จะเก็บเอาไว้แล้วก็ส่งต่อให้กับคนรุ่นใหม่เจเนอเรชั่นใหม่ได้แต่แม่งลบทิ้ง Restoring หมด the เลย remaining elements would increase my heuristic processing density. Perhaps you will be able to procure Eleuthia at the SOS coordinates. Artemis and Apollo, however, remain unaccounted for. How's Katalo doing? I detect that the loss of his arm still deeply pains him, though he has not voiced his thoughts. I may be able to assist in his recovery, should he be interested. Really? I'm sure he will be. How are things around here? Zoe has been studying the morphology of her land gods in an effort to understand their sickness. Without the abilities of Hephaestus, I am unfortunately unable to correct their programming. However, Zoe and I are hopeful we will find an alternative way to heal them. Well, keep at it. Varl and Zoe seem to like spending time together. Indeed. While studying Old World data, Zoe discovered references to a dietary lifestyle known as vegetarianism. She appreciated the similarities with Utaru practices and encouraged Varl to try out this lifestyle. ชวนมาเป็นวีแก How น did that go? ทานแต่ผักกัน I believe they have agreed to disagree. มีให้กดต่อ How's Aaron handling things? He is becoming increasingly accustomed to use of the focus after an initial incident. What did he do? He unfortunately crushed his first focus as he attempted to affix it to his temple. Amongst a number of Oseram curses, I believe he also blamed the focus for being dainty. He has given repeated assurances that it will not happen again. Well, good thing we have a lot of extras, I guess. เรื่องโลกยุคเก่าที่นี่เหรอ So this facility, the Regional Control Center, it was meant to oversee the terraforming system? For the local region, yes. Had humans received their education from the Apollo database, they would have then been guided here to assume operation. As that never happened, this place remained vacant. Until Minerva decided to settle here. Gaia? What was Elizabeth like? Her presence is interwoven with my memories. The moment I came online, she was there. We exchanged greetings, names, then set to our task.
It was the first of many conversations. I enjoyed being in her company, listening to her stories. She was my creator, my guide. Your friend. Yes. When I reviewed the data on your focus, I was saddened to learn of her fate, though I am glad she made it home. I deeply wish she did not have to be alone. She was okay with that. She gave all of herself. The only one who could. Thanks, Gaia. 0 Dawn ภาค So, เก่า Project Zero Dawn. The greatest minds in the world, all working to build the terraforming system while the Pharaoh Plague devoured the planet. What was it like? Personnel worked in rotations at all hours of the day. Resources and technology were secured from across the world. Within a month of the project's conception, I was launched and began my education. Elizabeth encouraged me to spend time with the rest of the Zero Dawn staff. She said it was important to experience many personalities and perspectives to aid in my emotional development. What were they like? Scared, hopeful, determined. They were hurtling toward technological achievements on a scale never before attempted. I owe everything to their dedication. So the Hades Proving Lab, where I found the Gaia kernel. It used to be a Pharaoh research facility? Yes. Prior to appropriation by Zero Dawn, the facility was used to engineer and test advanced computer viruses. It appears to have been one of many research initiatives by Pharaoh Automated Solutions. Guess it wasn't enough to build automated killing machines. He wanted viruses to infect them with too. So, a while back, before the battle at Meridian, I went into Banuk territory. I discovered another AI there, one not related to Zero Dawn. Cyan. It was created to oversee operations for a volcanic stabilization project, and it spent the last 1,000 years in isolation. I'm guessing you didn't know about it? No. From the data on your focus, it seems that Cyan was cut off from the outside world, an effort by its creators to protect it from the Pharaoh Plague. Any chance it could help us now? I have already attempted contact, with no success. Given its previous experience with accepting an outside network request, I imagine it is unwilling to do so again. Right. Because last time Hephaestus enslaved it. Well, that's too bad. I think the two of you would have had a lot to talk about. There was an ancient tank embedded in the bulwark, buried under a bunch of boulders. Any idea how it got there? During the Pharaoh Plague, the U.S. military resumed the use of human combatants, as automated machinery was unreliable. It is possible the vehicle was part of a pre-automated war fleet. So they fought against the Pharaoh machines in the valley, until the mountain was blasted apart and buried them. I should be going. Goodbye, Aloy. จุกๆไปเลยเป็นล่ะเนื้อเรื่องเยียบนั่นอะไรเหมือนอยากจะให้เราไปทักทาย Gaia, ใกล้ไปนะ what is this? It is a control console for a drone-based imaging system connected to this dome. I will transmit the relevant data to your focus. Huh. So this Cyclops is a network of drones to monitor the deteriorating biosphere conditions. I guess it was meant to display on the dome, but the drones aren't connected anymore. I think I can reconnect some of them already. โอ้ And it seems like there are more out. ขอดูซิไหนอ่ะอันเนี้ยเหรอโอ้ทุนสำรวจ
เอาโมดูลโดนสำรวจมาแล้วก็เชื่อมต่อโมดูลโดนสำรวจกลับเข้าไปครั้งหนึ่งไอ้โดนที่แบบว่าเราเจอมันบินหึ่งๆแล้วเราก็ต้องไปแบบไปเกี่ยวให้มันลงมาแล้วก็เอาไอ้ตัวลูกตาสแกนของมันออกมาใช่ไหมที่เราได้มาแล้ว1 ตัวตอนที่เราไปปราบไอ้เจ้าน้องเต่าอ่ะน่าจะนั้นเนาะอ๋อให้เอามาใส่นี่โอเคอ่ะมีอะไรต่อนะเหมือนจะยังอยากให้คุยต่ออะไรด้วยอ่ะจริงเหรอ Hi, Gaia. ให้ไก่อ่ะ Hello, Aloy. ฮัลโหลเอลอยนะมีเสริมอะไรขึ้นมาด้วยเรื่องโลกยุคเก่าทีนี่ So I guess this room was meant to keep an eye on conditions outside? อ๋อเพราะเราไปแบบไปทริกเกอร์ไอตัว From Ito, here, pang the control key. facility's operators Malay would may have been รื่อง able เพิ่ม to ขึ้น observe weather and machine activity in real time. That would have been quite a sight. It may still be possible to view some of them should you find and reconnect the cameras to this room's console. I'll keep a lookout. I guess I should get going. As you say, be well, Aloy. วีเวลเอลอยเอาละได้เวลาที่เราจะต้องเดินทางกันต่อแล้วมั้งเอาบทสำรวจกลับไปที่ฐานเปิดเมนูภารกิจเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนเราเอาภารกิจตัวหลักเข้ามาก่อนดีกว่าก็คืออันนี้นะอย่างฮะโอเคขนาดในศูนย์วิจัยนี้ก็ยังมีเควสหลักเควสรองอะไรอยู่ข้างใน Unlock another room in the main living area. สามารถปลดล็อกอีกห้องหนึ่ง Good to know. I'll check it out when I can. ไหนห้องไหนห้องนี้ไม่ใช่โคทาโร่ยังอยู่อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไร Huh. That door's unlocked now. อันนี้เหรอ Gaia, what was this room for? ห้องนี้มีไว้ทำไม This was intended to be a recreational room for ห้อง control สัตว์การ center สำหรับพนักงาน operatives. ปฏิบัติที่ศูนย์ควบคุม Unfortunately, the entertainment modules were lost with the Apollo database. Oh, that's too bad. เหมือนแบบเป็นห้องควบคุมโดนอะไรนี่ทีละเฮ้ยไอ้นี่ดึงได้จำได้ไว้ทำแบบนี้มันดึงได้ไหนขอดูดิแอบซ่อนอะไรไว้เอ่ย There's data here. มีข้อมูลตรงนี้ด้วย What for? แล้วก็อีกห้องนึงการประกมนิดหน่อยบันทึกเสียงความเสียหายส่วนเล็กน้อยก Switch ด to เล่ a น private log? Okay, so ชาร์ลีด Regional Control Center 9. Design of the facility's coming along. When Gaia finally builds it, it'll have everything it needs. Except personality. So, I'm going to sneak in my own mark. A couple of flourishes. Starting with this little tucked-away hideout. August would have gotten a kick out of it. He loved hidden passages, like the kind in old English castles. But I've got something bigger planned. My piece de resistance, if you will. พวกแบบว่า Data ข้อมูลเก่าๆเนาะมันก็เป็นแบบว่าบันทึกคำพูดของคนที่แบบว่าเคยทำงานอยู่ที่นี่มาก่อนกล่องเสบียงโบราณอ๋อลืมเราต้องปิดโฟกัสก่อนนั่นอะไรทำไมเราถึงจะเข้าไปได้อันนี้มะตรงนี้ก็ได้เหรอคนหายก็ได้โอเคแบบนี้ก็ได้เนาะอันนี้คืออะไรของสมบัติก็แบบว่าเข้ามาเก็บดีเทลเนื้อเรื่องย่อยหน่อยนึงแล้วก็แจกของแจกสมบัติใ
ให้เอาไปขายทำซื้ออุปกรณ์ทำฟาร์มได้ต่อโอเคไป There it is. ไม่ได้คุยกับเราเนาะ อย่าเพิ่งคุยเดี๋ยวขอไปลุยกับ2คนนั้นก่อนไปหาข้อมูลเพิ่มตัวช่วยของไกอาต่ออีกทีนึง There she is. เอาไป Head out. ขับพร้อมแล้วจ้ะไปกันเถอะ Let's go. Look at us. 3 battle-hardened สาบ badasses สหายจอม forging อึ into ด the unknown. ไปที่ไหนก็ไม่รู้ต้องสนุกแน่ๆ หน้าวาวแบบว่าเอาก็เหมือนเป็นแก๊งสามชาค่อยๆแบบว่าไปติดตามภารกิจหน้าที่ตามเอลอยทีหนึ่ง This distress call had to be up a really steep mountain, huh? ก็ยังอุตส่าห์ปีนได้เนาะเอเลนโอ้ยปากเขาบอกว่าอยากจะมาช่วยแต่ว่าดูจากภาระรูปร่างสัดส่วนตัวเองนี่น่าจะแบบลำบากน่าดูเอาเจอแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ามาไงวะยิงแบบว่านุ่มนิ่มชิวๆเลยหาย What the hell? เอ้ยเอ้ยเอ้าแทงได้ไอ้นั่นแบบอ้าวเอลอยเห็นระเบิดได้ไงก็ไม่รู้แต่เอลอยเห็นแล้วเก็ตได้แน่เลยว่าไอ้ตัวนั้นคือตัวที่แบบช่วยทำลายโล่ไอ้ตัวชิลของไอ้พวกบอกว่าเซเนตอะ Burrow, see if there's anything over there. On it. We'll check out the battlefield. Let's start with that zenith. อ่ะ Well, there ไหน are ดูดิ obviously more zeniths than we know about. ตายเหรอ Can't believe you fought one of them. Almost didn't make it. เอ้า I can feel this เรียบร้อย frost down to my bones. ขอดูศ Whatever พ the หน่อย rebels did. It took down her shield. But why was she here? I can access her last communication file, but I'll use my focus to scan the battlefield too. What about that crazy weapon the Zenith had? It looked like she can make it come and go at will. What? Hello, Let's go Verbena. now. What do you have for me? Well, go do I your checked thing. everywhere, still no I'll sign wait of the here. asset. เวอร์เบน่า Can we call ตัว off นี้ this pointless search already? Let's not forget who let it slip away in the first place. Now, I'd like to see results by nightfall. Do you think you can manage that? เหมือนได้งานมา I think I see something. เห็นบางอย่างก็คือนี่แหละเห็นพวกทหารพวกนี้แหละเข้ามาก็เลยแบบเริ่มค่อยๆไล่ฆ่างั้นแสดงว่าจะต้องมี something อยู่ตรงนี้ใช่ไหม What a mess. ทำไมเราแท็กมันไม่ได้ล่ะดูต้องใกล้ก่อนเอาตรวจสอบก่อน Spectre The Spectre had instructions to โอ้ assist recovery of the asset. I wonder what this asset is. คือชุดข้อมูลเหรอส่งรายงานให้กับฐานะจอบีเอลี่แล้วตรวจพบศัตรูกำลังประทับเป้าหมายพวกแบบว่าหลอกบันทึกว้าวดีมากหรือวันนี้หนาวเป็นบ้าเลย หนาว You done looking around? สำรวจรอบเสร็จ Almost. almost นะอย่าพึ่งแสดงว่ายังให้เราแบบว่าตรวจสอบดูรอบๆแถวนี้ก่อนได้ใช่ไหม Mustache. โอเคโอ้นี่อ้าวมีได้เหรอโอ้ชาร์จได้ด้วยเฮ้ยของเล่นอันนี้น่าสนเอาไปด้วยได้ไหมมีจำกัดไหม
อ้น่าสนแน่เห็นแล้วแอบแบบว่าอยากจะกดถ่ายรูปเนาะ โอเคโยนทิ้งก่อนอ้าวก็เกมเขาให้สำรวจรอบๆนะว่ามีอะไรหรือเปล่าแล้วก็ดูซะหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดูกันก็ตรงนี้มีอะไรด้วยอุปกรณ์ตั้งแคมป์ Looks like the rebels camped here for a while. Are they watching this area? หนาวๆแบบนี้มึงก็มาเฝ้าเหรอกลายเป็นว่าตายห่างกันหมดเลย An Oseram with a focus. Looks like he was sending data on the weapons somewhere ส else. ลามที่มีโฟกัสทำลายตังตัวเองยกเลิกการตรวจทางกายไม่มีอะไรนี่ไงมาดูอาวุธละ Ah, I need weapon's that. still hot. ตัวใช้ I ต่อ need สู้ to เล know ยเนี่ย how it worked. But I'll have to check on it once it's cooled off. All right. เอาหิมะสุกๆเลยได้ไหมจะได้เย็นไว I better get back to Erend. ๆเอาแค่นี้เหรอโอเคไปหาเอเลนต่อตรงนี้โอเค All right, she who sees the unseen. What did you find out? สตรีผู้มองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็น This เห็น was อะไร a บ้าง carefully planned attack. I found camping gear up there. The rebels must have been staking out this place for at least a few days. They were waiting for the Zeniths to show up, all so that they could test that weapon. อ๋อ The Zeniths have a personal shield that makes them invulnerable, but somehow the weapon got rid of it. The Oseram that was operating it was sending data on it somewhere else. ใครเป็นคนบอกให้ไอ้พวกกบฏพวกนี้มันมาทำวะแล้วทำไม I've known tinkers that do กบฏ that. จะต้องแบบว่ามาประดิษฐ์อาวุธเพื่อที่จะปลดโลกชิวของเซเนตด้วย Well, I guess it's still a work in progress, if it blew up. She was searching for something she lost. Her drone had instructions to recover something called the asset. The asset? Is that the sub-function thing you said could be here? The Luthia? I'm not sure. Come on, let's go talk to Varl. ไปคุยกับวาวต่อขอโหมดภาพนิดนึงแบบว่าอยากถ่ายรูปอะ อุ้ยสวยเนาะแต่ว่าถ่ายง่ายๆแหละเดี๋ยวจะรอกันนานขอถ่ายไปเยอะหน่อยนะคุณผู้ชมเผื่อแบบว่าเอาไปทำปกอะเกิดอะไรขึ้นกับหน้าเจ๊เขาเนี่ย โธ่ไม่น่าเลยโอเคไป let's go ต่อกันจ้ะไปว้าวมาแล้วรอนานไหมจะเอ๋สวัสดี That's a long way down. Some tunnel straight down into the mountain. รู้เลยวะเนี่ย Looks recent. Whatever it was, it must have been powerful. That Zenith the rebels killed was looking for something called the asset. The asset what it is. ชุดข้อมูล But my guess is it's somewhere down there. All right, so we head ก็ down. คือเจ๊โดนเจ๊คนที่กระซวกนั่น Stay here and จะมา stand เอาข้อ watch. มูลอะไรตรงนี้ซะ That หน่อย Zenith isn't the only one of its kind. I don't want to be caught by surprise if the ต้ others อง show สำคัญ up. มากอะ Contact us by focus if you see anything. Okay. If any trouble shows up, I'll call you. Let's go. อ่ะระวังปากทางไป ก็มันจะเหมาะสมดี โอเค ไปครับ พิกัด SOS เอามาดูอีกทีหนึ่งว่า There's some kind of ใคร old มันมา world ส่ง ruin ข้อ down มูล here. อะไรส่งขอความช่วยเหลื You อ said มา the Zeniths have their own backup of Gaia, right? Yeah, from the proving lab. So maybe they were after Eleuthia. Found its hiding spot, so it sent the distress signal. Maybe.
ทางไหนดีอ่ะไปด้านขวาก่อนดูหน่อยสิขอดูสำรวจทีสิตรงนี้มีกล่องม่วงต้องมีของแพงๆเอาไปขายโอเคแล้วโอเคไอเนี่ยคือทางหลักที่เราต้องไปต่อแล้วก็ไอด้านนู้นล่ะมันเหมือนจะเป็นทางที่เราไปได้นะจริงๆนะเนี่ยได้ป่าวะหรือว่าแค่นี้แค่หลอกเราเหรอโอเคไม่ได้ด้านนู้นล่ะเอ้าถ้าเรากระโดดไปด้านนู้นได้ไหมเอ้าไม่ได้แล้วไม่ได้กันไม่ได้ไว้กันไปลอยมาด้านนี้ขึ้นไปไปว้าวถอยหน่อยมาตามมา Looks like some kind of data center. ตรวจสอบ I might be able to access the facility systems from that console. ก็คือให้เราไปหาที่คอนโซลตรงนั้นเราสำรวจอย่างอื่นก่อนไหมหรือว่าเราตรงประเด็นเลยดิเฮ้ยไอ้นี่อะไรวะสำรวจเครื่องส่วนสัญญาณเหรอไอ้เนี่ยเหรอ I've never seen a transmitter like this before. Looks like it's เหมือนมันจะทำลายตัวเอง self-destructed. ไปแล้วเป็นเครื่องส่งสัญญาณแต่ว่าทำลายตัวเองไปแล้วเนี่ยนะคอนโซลการเข้าถึงเอาละมากดดูว้าวเดิม This ดู was a Far Zenith research lab. ที่นี่เคยเป็นห้องวิจัยของฟาโร Looks like a lot of data was beamcast from here recently. From that device nearby. So Eleuthea's gone? If it was ever here, then probably. ต้องมาหาเอลูเทีย Then why แต่ were ว่า the อาจ Zeniths จะ still ไม่อยู่แล้ว searching for the asset? Let's keep looking around. แต่ถ้าเกิดว่าเอลูเทียไม่อยู่ที่นี่แล้วทำไมพวกแบบว่าเซเนตพวกนั้นจึงถึงแบบมาตามหาข้อมูลอะไรที่นี่อยู่เปิดประตูไปต่อ So, exploring another Far Zenith ruin. At least this one doesn't seem to have giant killer machines. Or anything you can blow up. แถวนี้เน้นสำรวจแล้วก็น่าจะมีพัซเซิลซ่อนอยู่ในนี้ด้วยแหละคิดว่านะเดี๋ยวเราค่อยๆแบบว่าลองแกะดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะเจออะไรบ้างเกมแม่งแบบว่าเยอะจริงต้องให้เราสำรวจด้วยสู้ด้วย ฟาร์มด้วยเดี๋ยวอันนั้นก็ไปได้ว่ะให้เราไปไหนจะยะเนี่ยอันนี้ก็เกาะได้บันไดนั้นก็ขึ้นได้เปิดดูสักอันก่อนแล้วกันเผื่อจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นทางที่แบบว่าใช้เชื่อมกันอ่ะ Some kind of storage room, maybe. โอ้สโตร์ Maybe the asset is in here somewhere. งั้นเอาไว้ก่อน If it is, นั่นไง somehow the Zenith คิด couldn't ถูก find ที่แวะ it. มา Let's look around. เฮ้ยยังไงบอกว่าให้ลูกอลาวสำรวจรอบๆก่อนอาจจะเจออะไรก็ได้จีได้ยินเสียงดูในสมุดบันทึกโอ้อะไรวะเนี่ยจากทรงเจียว อะไรอยู่เนี่ยมีคุณแบบว่าทรงเจียวไม่มีอะไรทั่วๆไปอันนี้อันนั้นซีดีของเล็กของน้อยเราก็ดีใจครับเก็บไว้ก่อนเพราะว่ากดถึงจะใช้เวลาที่เราต้องใช้นะเราขายเพื่อที่จะซื้อทับถ่ายในการผลิตอาวุธเยอะมากนะ Wonder what they were doing here. Well, knowing Far Zenith, probably discovering amazing things for their own benefit. Yeah. Find anything that might tell us what the asset is? I don't think so. I don't think so Data point เหรอทีมตัวละครมันเยอะจริงๆนะ
บางทีแบบผมเองก็ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดฮะเอาจริงๆฮะพวกเรื่องฮะเพราะว่าด้วยความที่ตัวละครมันเยอะ แล้วก็เราอาจจะเจออะไรใหม่ๆแปลกๆที่แบบว่าเราไม่ได้เห็นมาก่อนด้วยซ้ำหรือแบบเป็นชื่อตัวละครที่แบบอารมณ์เหมือนโผล่มาแค่แบบแค่ในข้อความแค่เนี้ยแล้วก็หายไปละเหมือนกับตอนที่เราไปเจอไอ้พวก Data Point ที่แบบว่าเราไปทำเควสเสิร์ฟเนี่ยแล้วเราก็จะเจอชื่อตัวละครสมัยก่อนที่แบบมันเคยแบบว่ามาดรอปไอ้ตัว Data Point ตรงนี้ไว้ตรงเนี้ยแล้วเราก็แบบอ้าวแค่นี้เองนี่หว่าในเรื่องของตัวละครนั่นแหละมันของเก่าโทษบางทีก็แบบว่าอยากจะคุยด้วยวิเคราะห์ด้วยอะไรเงี้ยจะได้เป็นการเตือนสติตัวเองด้วยแหละว่าเกมตอนนี้มันกำลังอยู่ที่ไหนแล้วก็อยากจะให้แบบว่าคนดูเนี่ยได้แบบว่าค่อยๆเข้าใจไปด้วยกันหรือถ้าเกิดว่าใครเข้าใจมามากกว่านี้ก็ So, ก็บอกกันมากกันได้นะว่า how is มันมีอะไร Aaron บ้าง taking all of this? Really? Well, ชวนเมาส์กันต่อ the zeniths, the focus, it's a lot. But when I caught up to him in the Daunt and said you needed our help, he dropped everything and turned around. Well, he's loyal. That's for sure. loyal เหรอก็ไม่เชิงนะมันเหมือนกับแบบว่าเพื่อนมากกว่า เป็นเพื่อนที่แบบว่าสู้ร่วมสู้ตายกันมาก่อนในกับภาคที่แล้วเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าเห็นเราเป็นอะไรที่แบบมากกว่านั้นอะแต่จริงๆแล้วอะไรมันก็นิสัยดีนะมันก็ตื้ The อๆแหละ control console to access the storage units. Can it tell us if the asset is in one of them? โอ้ Well, let's find out. เอ้าบอกให้เรากดเลยด้วยเหรอจุดกำเนิดเสียงสะท้อนอ่ะอันนี้เหรอหมายถึงตรงไหนอ๋อหมายถึงตรงนู้นปะโถเดี๋ยวอย่าพึ่งกลัวว่าถ้าเกิดว่าไปกดเป็นแบบทิกเกอร์แล้วอะเราแม่งจะต้องแบบว่าไปข้างหน้าต่อเลยแล้วคือ เดี๋ยวเราจะพลาดโอกาสการเก็บของฟาร์มพวกนี้นะครับใจเย็นแป๊บวับมีอะไรข้างล่างไหมยังไงไม่ใช่นี่ก็ชอบปีนป่ายไปด้วยจริงแม่นางคนนี้เอาละด้านนู้นละแหมถ้าไม่เข้าใกล้เนี่ยมันก็ไม่ขึ้นให้ด้วยนะว่าตรงนี้มีกล่องโอเคพอใจยังเอียดนั่นอะไรดึงได้ไหมดึงไม่ได้เหรอโอเคสบายใจไปต่ออ๋อจุดก่อเฉยๆไม่มีอะไรเอาแล้วไงล่ะไอ้นี่ใช่ไหมที่ให้เรากดแล้วเราก็จะเจอไอ้เจ้ารถไฟเหาะเนี่ยเหรอโอ้หนาวเอายังว้าว Those look like ectogenic chambers. ห้องเพาะเลี้ยงนะน่าจะมีหลายร้อยห้องได้ Hundreds of them. เดี๋ยว Why would Far Zenith Maybe need so Power. many? I found some data that said they plan to take them into space, but ที่ชาวห้อง they คือ shut the project down. And later they traded some with Zero Dawn for a copy of the Apollo database. So these were extras. Yeah, maybe. ปลอกรหัส 236 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. 236? Wasn't there a number in the distress signal? You're right. I should check the log. เช็คเดอะล็อกก่อนแล้วแต่ไม่ใช่นี่ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ Maybe this one. เฮ้ยพี่จิ๊บก่อนเดี๋ยวอันนี้กดบัวอย่าพึ่ง Nothing. ไอ้สองสามหกเมื่อกี้นี่คืออะไรไม่ใช่ใช่ไหม 236 containers in storage. เพราะมันเป็น Please สามรหัส enter เหมือ the นกันนะ container number you'd like to retrieve. How about this? แล้วถ้าอันนี้ล่ะโอเค Empty again. โอเคมันให้เช็คล็อกเหรอแล้วไอ้ล็อกที่ว่าเนี่ยอยู่ตรงไหนล่ะเราก็ต้องไปหาก่อนนะครับไหนว่ามีอะไรในนี้ไหมไม่มีอะไร
อันนี้แค่หลอกให้เราเปิดเข้ามาดูฉากเดี๋ยวนะโอเคด้านตรงข้ามล่ะมีห้องไอ้นี่ไหมมีแต่ว่าเปิดไม่ได้โอเคแสดงว่าเราต้องหา Data Point ที่มีเกี่ยวข้องกับพวกรหัสพวกนี้งั้นเหรอเอาแล้วไงล่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นพวกสมุดที่เราบันทึกเอาไว้แล้วพวกนี้ล่ะมันมีบอกไหม Data Point ภารกิจลองโลกพิพิธภัณฑ์โคตรเยอะนี่คือมีโคตรเยอะเลยสัญญาณกู้สร้างอาศีเปิดฐานไม่ทราบได้พอยข้อความโลกเหรอนี่เหรอสัญญาณขอความช่วยเหลือเนี่ยก็คือที่237ระวังด้วยอะไรวะไม่รู้แหละลองไปกดดูก่อนอาจจะเป็นแบบว่า Data Point ตั้งแต่ตอนที่ไกอาเขาแบบว่าเจอแล้วก็เลยอยู่ในโฟกัสด้วยเอ้าเดี๋ยวเบอร์อะไรนะโทษลืมเลยสมุดบันทึก Data Point ก็กระตุ้นฟังก์ชันช่วยเหลือนี่อันนี้237 236 containers in storage. Please enter the container. โอเคได้ละมันคือ Data Point ที่แบบว่าไก่อาส่งมาให้ตั้งแต่ตอนที่เราไปคุยกับไก่อาตอนนั้นไงต้องแบบว่าอาศัยไหวพริบหน่อยถ้าเกิดว่าไปมัววิ่งตามฉากกี้แล้วก็เสียเวลาเปล่าเลยนะแต่จริงตัวละครมันก็ไกด์ให้ประมาณนึงแล้วแหละว่าต้องแบบว่าตรวจสอบในตัว Data Point ที่เราเคยได้มาก่อนก็คือพอเลี้ยงไอ้ตัวนี้ไว้เป็นตัว Elizabeth Sobat ของร่างโคลนตัวก่อนเอลอย It's you. นั่นเจ้านี่นะSkin's like ice. ผิวเย็นเฉียบดีเนี่ยไม่ใช่แมทริกที่แบบว่าเอาสายเสียบจิ้มไว้อะ Must have cut this from her head. But why? เป็นมนุษย์โคลน Hello, Elizabeth. Apologies, I don't know what else to call you. My name is Beta. I'm afraid I must be brief. Beta. I only have a few minutes before my keepers discover I'm missing, and I still need to remove this implant. I had hoped to find shelter with you, but if you're viewing this, I may be dead. Be careful when you take on Farsiness. They are ruthless, and they have Aletheia, Artemis, and Apollo now. But at least I don't have the Gaia kernel to merge them with. เอลูเทียเหรอ You must succeed, or this was all for nothing. Good luck, and goodbye. แล้วมันอยู่ในนี้ได้ไงวะมันมาอยู่ในไอ้เจ้าหลอดแก้วนี่ได้ไงวะ She's still alive. เอา We need to get her back to. งานเข้าแล้วมึงมาแล้ว Shit, they can fly. นั่นแหละพวกซินเนตนั่นแหละจะมาเอาพวกนี้ Aloy, can you hear me through this thing? What's going on, Aaron? Two of those spectral things just fell out of the sky. เป็ก2 ตัว One of them is heading down towards you. The other one's waiting up here. กำลังมาหาด้วย We're coming up. Stay in cover until I น่า get จะได้ there. งานเพิ่มแล้วแหละ You พว got กเรา it. Get her to cover in that room. Whatever happens, she stays with us. เอาไปก่อนตัวใหญ่ก็จริงแต่แบบตอนนี้ I'll ฟื้นแล้วใช่ไหม protect her. โอ้หล่อฝากด้วยเอา We แล้วมึง should prepare before the Spectre gets here. กูเตรียมก่อนละ I can't let it get through to Varl and the clone. เงียบตุเหมือนเป็นลานที่แบบว่าเราต้องสู้แล้วก็มีตัวเกาะตัวจับ Here it comes! มันไม่ได้นี่จริงด้วย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเราสแกนมันได้ไหม Ooh, ugly one, aren't you? โอ้ได้แล้วขอดูสแกนหน่อยนะเสียหายกดกับพลาสมาก็มีอะไรที่มันระเบิดได้ไหมชอบดูอะไรที่มันระเบิดอะ มันแบบมันจะเอฟเฟกต์ดีไงไอ้นี้ทำให้หลุดได้ผมไม่ได้แบบว่ามีตัวแบบว่าชิ้นส่วนพิเศษที่ต้องเอาไปใช้อัปเกรดนะอะไรอ่ะก้นมันเหรอก้นมันถึงจะระเบิดได้เวรกรรมกูนี่แหละจะตายแล้วแต่ก็ตอนแรก โอเคมากกว่าก็ต่อเริ่มแรกก็เรียบร้อยกลับบ้านเก่าตุ้งเอ้ากลับมานี่เลยเว้ยเฮ้ยจริงดิเดี๋ยวนะเมื่อกี้เอเลนบอกว่าไอ้เจ้าตัวสเปกเตอร์เนี่ยมี2ตัวใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ผมมาแค่ตัวเดียวโอ้ข้ามได้นี่ไงโอเค I should ไป prepare before the Spectre gets here. โน้ไม่ได้ I can't let it get through to Varl and the clone. โอเคไหนล่ะอันนั้นคือนับเหรอแล้วเราจะเตรียมตัวยังไงดี Here it comes! โอ้มาแล้วไปแล้วมึงงั้นลองเอามิสไซล์ไปดิมา Ooh, ugly one, aren't you? โอ้เอาไปโอ้ยเอาไปอยู่เดี๋ยวอย่าพึ่ง I should scan that thing. See if it has any weak spots. สแกนไปแล้วโอ้โห That thing's quick. ไปดีนะอ่ะเมื่อกี้ก็ลืมถามบัฟแม่ทำอะไรน้องเหมือนจะยิงตรงตูดได้โอ้มีจุดอ่อนตรงนั้นเฮ้ดีไหนโว้โอ้อยู่ไหนวะเอ้าเฮ้ยอุ้ยแย่ละไหนวะยังอย่าพึ่งทำไงละมาตุ้มๆหน่อยไปชาร์ปช็อตโบกินได้ตลอดว้าวเราไปตรงไหนของฉากได้บ้างแถวนี้เหรอขอแอบดูสำรวจฉากนะเผื่อมันมีจุดที่แบบว่าดีๆที่แบบเราเล่นกับมันได้ไม่มีตัวช่วยใช่ไหมมาจูงไหมล่ะว้าวเป็นไงล่ะเอาไปไม่เป็นไรขอแบบนี้ดีกว่าขอเน้นจะล้มแล้วเหรอตรงไหนดีตรงนั้น
ไม่เท่าไหร่นะคือมันโจมตีแรงนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าเป็นโหมดแบบว่า aggressive ขนาดนั้นนะเนี่ยดูดิมันยังแบบว่าให้เราได้พักแล้วก็ลอยมันชิวๆได้อยู่เนี่ยไม่เท่าไหร่บักเปล่าวะทำไมมันดูเงียบๆล่ะหรือมองไม่เห็นมันก็ตายดิไม่เท่าไหร่ There. Are you okay, Aloy? Yeah, I'm heading up top. Stay down here with the clone for now. พลังชีวิตบวก10ด้วย Got แล้ว it. ก็แต้ม I'll follow once the coast is clear. อะไรวะเนี่ยขอของดีๆหน่อยมีไหมอะไรป้องกันน้ำแข็งโอ้ยเอามาทำไมโอเคต่อไปไปเลยเนาะไป Gotta get back up top and deal with that other specter. I just hope Aaron stays in cover. แถวนี้เราน่าจะสำรวจไปประมาณนึงแล้วเหมือนจะไม่ทั้งหมดแต่ก็เพียงพอสำหรับเนื้อเรื่องแล้วล่ะ Aloy! Aaron! คืออะไรครับ Inspector's dug its heels in. It's got me คืออะไร pinned down. อ๋อ Hang tight. I'm Yeah. almost there. โอเครับหนึ่งมีอะไรเริ่มนำการดาวน์โหลดปฏิบัติการดูเลยครับ Just hurry. Just hurry เร็วๆแล้วกันไปเคเร่งจังเลยอะมีอะไรบ้างไม่ครับด้านนี้เหรอที่เราต้องลงมาจากตรงนี้ใช่ไหมถ้ามี2ตัวแสดงว่าข้างบนน่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะทางแม่งโคตรลำมีแล้วนะ Aaron, โอ้ I'm here. ปรับหน่อย That thing's shooting down the สัง center. หารสเปกเตอร์ไหนวะเฮ้ยเป็นนู่ Stay นเหรอ put. I'll see what I can do. And the second you need me, เหมือนเป็นโล่เลยอะใช่ป่าวะ Shields down. โอเคชิลดาว It's on the move. I got your back, Aloy. เอาไปกิน That's the quick เจ็ way บ to ร้อย take it down. มาจะยิงอะไรมาไหมเออ Bottoms up. ว้าวแถวนี้มีจุดยึดเกาะอะไรไหมไม่มีด้วย I could use it against the โอ้ specter. โชคดีเว้ยเฮ้ย Go on, Phoenix. You don't hurt me that easy. Good. Need ammo. Who's next? เบอร์รี่เหมือนจุดอ่อนมันจะอยู่แถวๆนี้ป่ะเอาไปกิน I guess we're not going for stealth, mate. ฉากมันแบบว่าอลังการดีนะชอบอ่ะ You got a weak spot. หายสะกอกอุ้ยติดคลิปด้วยนะเมื่อกี้จะรีบไปไหน Get like a man. จะรีบปล่อยอะไรมาไม่เท่าไรไปได้วุฒิแล้วไม่เท่าไหร่เอาฮิวเจมาแล้วผมสั้นด้วยแต่ผมสีแดงเหมือนกันเลย She's. Look, I swear I'm not drunk, but right now I'm seeing double. Long story, but it'll have to wait. She needs a healer, but we need to get her back to the base immediately. Right. Yeah. Well, what are we waiting for then? You two go on ahead.
I need to take another look at that weapon. If I can figure out how that thing works, maybe the Zeniths won't be so invincible จั after บไปด้วย all. เจ้าเครื่องยิงปืนนั่นใช่ไหมที่ว่าตอนแรกมันร้อนเกินไปจับไม่ได้ก็เลยต้องแบบว่ารอให้มันเย็นอีกนิดนึงโอเคโอ้โหพอเราอัพซองธนูต่างๆมาเต็มนี่มันใช้เพลินดีจังเลยนะแม่ตามก็มีแจกเยอะดีจังเลยชอบอ้าวอยู่ตรงนู้นเหรออ๋อเดินมาสูงไปนิดนึงโอเคมาเย็นแล้วโอเคเก็บออกมาได้ที่เราเนี่ยโอ้ Damn it. ยังมีอยู่ไอ้ลูกนั่นไงWell, it's better than nothing. ไอ้ลูกกลมๆไอ้บอลเกงกินี่น่าจะเป็นตัวหลักตัวไปแบบว่า I need to แปด get the ธาตุ weapon เล่นแร่ fragment แปด to ธาตุ Gaia อีกที to นึง analyze. If we can ต้องเอา replicate ชิ้นส่วน it, อาวุธไปให้ไกอาวิ maybe เคราะ we'll ห์ก่อน have a way to defeat the Zeniths. คุยกับวาว I should และล่างโคลนแล้วก็คุย Check กับ on ไอ the อาร์ clone too. Varl, where's our guest? โอเค We're in the maintenance corridor below the control room. Okay. in the control So the room old ones painted their faces with something called เดี๋ยวนี่คือกลับมาแล้วก็ยัง the card show. มานั่งชิวๆนี่ต่อยกันด้วย Erend, you okay? Huh? Oh, yeah. I mean, why wouldn't I be? Because there's two of me now. There's two of you now. At least you seem to be handling it okay. I wouldn't say that exactly, but เอเลนแม่งไม่บอก I'm ว่า trying. เหมือนรับไม่ได้อะไรนักหนาวะชีวิตการฝึกของเจ้า What are you reading ถาม next? เรื่องอื่นก็ได้ I saw Gaia added something to the archives about metal rods being used to harness lightning during storms. Guy reminded me of a cousin of mine. Thought he could trap lightning if he covered himself in stormbird plates. Went up the tallest mountain in the claim to prove it. It ended like a lot of Oseram things do. With a spark and a boom. What are you working on with your focus? I'm still figuring out how to read stuff on this thing. Those two lovebirds over there have been giving me a hand. But to be honest, all the little ผู้รัก symbols, ตรงนั้น they give me a headache. But I'll get up to speed. I promise. Did you speak with Beta at all? She didn't really wake up till we brought her here. And when she did, I thought it'd be better if Zoe and Varl took care of her. No use crowding someone when they're in a state. ไม่ใช่ I have to get Okay. going. Don't go causing too much trouble. อย่าไปสร้างปัญหาเพิ่มมากนะเอา Aloy เปิดได้แล้วเหรอ There are more supplies in the chest. อ๋อ Help yourself. thank you โอ้มีแจกเหรียญเยอะนะ ป้องกันพิชิตตัว 6 ป้องกันไฟ 8% ไฟฟ้า 8% แล้วก็ความเสียหายง้างเกินพิกัด 10% แล้วก็ความ So เสีย the หาย old แล้ว ใกล้ ones painted their 15% แล้ว faces with something called ได้อะไรที่มัน makeup, ดุดันกว่านี้จัง like the card show. Why? ว้าย It probably meant something to them, ออกอีกเหรอ as it does to my อ๋อ people ลืมเก็บ and ปะโถ to Noth. I just think my face says it all as is. That's all. เจออะไรไหม่โซ Aloy, you're back. กลับมาแล้ว Yeah, I'm just checking up on how everyone's doing. You mean after meeting someone who looks exactly like you, but isn't you, down in the basement? Guess this must be even stranger for you than it is for us, huh? A little, แปลกใจเหมือนกัน Varl said she may be able to help us in our mission, though. maybe. ถาม What else อัป have เด you ตหน่อย been สิ up to? เป็นไงบ้าง I've been studying Gaia's seedlings, ศึกษา the ร่างญาติของไคอา subfunctions. ที่เรียกฟังก์ชัน I ช่วยเหลื wanted อ to understand why one of them would do what they did to Fa. Imagine my surprise when I looked into this Hephaestus and found out it helped create all machines, our land gods included. In a way, the Utaru owe Hephaestus our whole way of life, as well as our current troubles. That's why we have to make Gaia whole again. Learn anything interesting lately? There's been much to read up on now that Ether has been reunited with Gaia.
It's hard to imagine that machines like storm birds once helped heal the skies. I used to be terrified of them as a child. Thunder still brings chills to my skin. But everything Gaia creates has a purpose, no? Yeah. And if we can get Hephaestus back, she can get those storm birds in line. แสดงว่าแต่ก่อนพวกสตอมเบิร์ดพวกแบบว่าเครื่องจักรพวกนั้นก็ไม่ได้ดุร้ายใช่ไหม Varl mentioned she was hurt. I thought I'd นึ offer กอยู่ her เหมือน an กันว่าถ้าเกิด extract ว่า to สร้าง soothe มา the เพื่อ pain. ช่วยปรับสภาพใต้ดินปรับสภาพพื้นโลกอะไร I ต่างๆ just เนี่ย hope she doesn't ทำ plan ไม on มันต้อง staying สร้างไอ้พวก burrowed จั down กรกล there ให้ like พวก that. นั้นให้มันดุร้าย She ด้วย looks like she's barely อ๋อ seen the light of day as มัน it เสีย is. การควบคุมระหว่างตัวเครื่องจักรกับไกอามันก็เลยแบบว่าออโต้ไพลอตที่แบบว่า I need to ทำ get ออกมา going. เพี้ยนๆเลย May the แต่ land ถ้าเกิดว่า bloom ระบบ in มัน your กลับ steps. มาทำงานได้ดีทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวไกอาก็จะควบคุมพวกนั้นพวกเครื่องจักรเหล่านั้นให้มันกลับมาทำหน้าที่ของมันได้สมบูรณ์ดีขึ้น ประมาณนั้นมีทางแยก2ทางเราจะไปทางไหนดีด้านนี้ไปหาใครอ๋อด้านนี้ไปหานั่นเอาไงดีไปหาใครก่อนไปหาไกอาก่อนไปแล้วเดี๋ยวค่อยแบบว่าไปหาเจ้าตัวเบต้าทันทีเจ้าร่างโคลนของเรา Welcome back. Welcome back ปิ้งเชื่อมต่อโมดูลกับโดมจอแสดงผลกลับมาแล้วเจ้าไหนจอแสดงผลไอ้นี่เหรอไม่เชื่อมต่อโมดูลโดรนสำรวจ There. Let's see what we got. โอเคดูซิว่าเราเจออะไรแล้วเราต้องเลือกอันไหนถ้าเราเลือกแบบว่าพวกนี้เหรอที่มันเป็นสัญลักษณ์เหมือนว่าเป็นสัญลักษณ์แบบเป็นรูปเป็นศพแล้วอะไรเงี้ยอันอื่นมันยังเป็นกวงๆอยู่แกอันนี้ยังเป็นรูปอยู่ท้องฟ้าจำลองเหรอท้องฟ้าจำลองไก่อาบอกว่าเลือกได้ดีเลือกอะไรฉันต้องทำอะไรต่อล่ะเนี่ยไก่อาอะไรต่อเชื่อมต่อโมดูลโดรนสำรวจหรือว่าถ้าเกิดเราเลือกคนนี้ล่ะมันเลือกไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็แสดงว่าไม่มีอะไรก็คือเหมือนว่าแค่เอาไว้ปรับธีมเวลาคุยกับไกอาใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นโอเค Aloy, ไม่ใช่วะ I see we have a new guest. So now we know the origin of the transmission. Yeah. I also recovered this. The weapon it was part of somehow stripped Zenith of its shield, but it malfunctioned and blew up. If we can recreate the weapon and improve it, maybe we'll gain the upper hand on the Zeniths. A moment, I will scan it. Complete. โคตรล้ By combining the results with data from your focus, I can infer that the weapon was highly advanced, ำโอ้ comparable to Zenith technology, เฮ้ย but not how it worked. Did the ล้ำ explosion กว่า corrupt เซ the เนียตเหรอ data? It was only a catalyst. The moment the weapon malfunctioned, it appears a command executed to purge all data within its core. Ostensibly, this was to prevent the weapon's secrets from falling into enemy hands. อ๋อ Whoever designed this weapon knew how to cover their tracks. Silence. silent Based on your data on him, that is my conclusion โอ้ as well. And he's not gonna cooperate with us. Well, it was worth a shot. ตัว silent มันก็มีแบบเวมีความเชื่ออะไรของมันอีกทางนะ Along with Artemis and Apollo. มันก็ That is ขนาน unfortunate. กันไปด้วยกันได้ด้วยอยู่ However, our original plan remains unchanged. The two remaining subordinate functions should increase my heuristic processing density enough to absorb Hephaestus. Right. One problem at a time. Well, I guess I better check on the clone before I head back out there. Yes. She retreated to the maintenance corridor directly below us. Varl is with her. Right. ไปก็ได้ ไป Thanks, ดูเบต้า Guy. ก่อน โอเค เดี๋ยวขึ้นมาใหม่คุยกับวาวแล้วล่างโคลนเหรอ
เมื่อกี้ยังไม่ได้คุยกับวาวนะไม่เห็น So the old ones painted their faces with something called นั่นอะไร makeup. อ๋อนั่นไอตัว Why? แคมป์ไฟเอาไว้ก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนไปเรื่อยก่อน Aloy! เอ้ยโล Glad you ย made it back ดี okay. ใจที่ได้เจ้ากลับมาอย่างปลอดภัยมามีอะไรให้คุยไหม She panicked after waking up and นาง stumbled หวา down ด here. กลัวหลังจากที่ตื่นขึ้นมาและเดิน I สวน thought เส it ระบั best ก to ล่าง wait for นี่ you. เจ้านาย talk ต้อง to มา her. ดูหน่อยมาเดี๋ยวให้เอลอยคุยก็เป็นห้อง Hello? เซิร์ฟเวอร์แต่ว่าแต่มันหลบอยู่ในนี้เนี่ยนะ It's Beta, right? My name's Aloy. What's wrong? Is it your injury? Simulacrum withdrawal syndrome. I don't understand. Sudden removal of a neurologically integrated data device. The brain, especially the cerebellum, goes into a kind of sensory freefall. Everything real feels unreal. Distant. Is there anything that can help? Do you have a focus to ก็ spare? คือยังเบลออยู่นั่นเอง It's primitive, but I can make it work. Yeah. Booting up. อ๋อมันโดนถอดไอ้เจ้าเครื่องรักษาร่างกายไปกับ Hey, boy. กระดาษฉุกเฉินมันก็เลยแบบเบลอเลย I suppose you want information. About you and the Zeniths? Yeah. Why are they here? What do they want? How did they get you? But let's start at the beginning. I'm guessing they faked the destruction of their ship 1,000 years ago? That seems consistent with their behavior. They wouldn't want to be followed. So far, Zenith established a colony world after all. Yes, for a few hundred years, but it didn't last. เอา Some sort of natural disaster rendered it uninhabitable. Okay, so the descendants of Far Zenith escaped a dying planet, and now they want to claim Earth for themselves? Not their descendants. What? Not their descendants. It's them. The same ones who left Earth 1,000 years ago. You didn't know? How can they still be alive? They don't even look. What did they do to themselves? I believe it's a combination of pharmaceutical, cellular treatments, and technological implants. And you กลาย just เป็นอม mean ตะว่า I'm not like them. I was made. On the way to Earth. On the ship. I spent years studying in my training interface, all so that I could serve my function. access and control of the terraforming system. But why? What do the Zeniths want with it? When I discovered the Zero Dawn system had disseminated into its subcomponents, I thought my purpose was to fix it. But I don't think the Zeniths want that at all. I think they want to wipe Earth clean and start over. โอ้คือพวกแบบฟาสเซนเทดออกจากที่ไปเพราะโลกกำลังจะแตก แล้วปรากฏว่าไปอยู่ที่ดาวตั้งอาณานิคมใหม่ แต่กลายเป็นว่าอาณานิคมใหม่อยู่ได้ไม่นาน มันเกิดภัยพิบัติก็เลยจะกลับมาเขตโลก แต่เป็นคนคนเดียวกันกับที่ตอนที่ออกไปเป็นเวลาเป็นพันปี So the Zeniths want to exterminate life on Earth. แต่พอกลับมาอีกทีหนึงก็คืออยากจะล้างบางโลกอีกทีหนึงแล้วตัวเองก็จะมาเคมโลกอยู่ Why ต่ออีก kill ทีหนึง everyone just to take over? When they took me on missions with them, I saw how they butchered the tribal people we encountered. They didn't seem to care about a rejuvenated Earth, so I concluded that they must want a hard reboot of the system. Then they can redesign it to be exactly what they want. Mass extinction for their own comfort? Who thinks like that? Well, without their Gaia kernel, they'll have a hard time doing that. ฟังดูมันแบบว่าเวอร์จังเลยนะแหมคืออยากจะอยู่เอง อยากจะกลับมาอยู่เอง แต่ว่าอยากจะล้างบางให้มันแบบว่าสบายใจสะอาดแล้วก็เริ่มต้นใหม่เป็นในระบบอาณานิคมของตัวเองเนี่ยเหรอ The Zeniths needed Elizabeth's gene print to access Zero Dawn facilities. So they made you. Trained you. And you went along with it? They told me I was born to interface with the Zero Dawn system. When we reached Earth, I pieced together what must have happened to Gaia and her subordinate functions. That's when I started to realize I wasn't meant to fix Gaia.
that they must have made me so I could do what their remote extinction signal failed to do. Reboot Earth for their own benefit. So you know about the extinction signal? It was speculation, but the only logical conclusion why Gaia suddenly self-destructed after operating efficiently for centuries. Gaia would have only undertaken such a desperate course of action if it had detected a threat to life on Earth that was more dangerous than ceasing function altogether. I should have realized that she would also order the recreation of Elizabeth Sobek to rebuild her. Yeah, well, surprise. So we're dealing with the same Far Zenith people who once lived on Earth. What else do you know about them? They were some of the most affluent and powerful people on Earth. They controlled almost every major resource, every industry. Gerard commands them. He's the one who decided to set up a base. The others, Eric, Tilda, Verbena, they resent his authority over them, but in the end, they always do what he says. Eric. He's the one I fought back in the Hades Proving Lab. He enjoys hurting people. Yeah, I know. You mentioned the Zenith set up a base here on Earth. Where is it? Off the coast, I think. Whenever I had to go on missions, I was transported inside of a Spectre drone. I couldn't see anything outside. But I did overhear the Zeniths talking about it once. They were discussing setting up a perimeter energy shield to repel the local fauna. I'm certain they have other security measures. Spectre patrols, machine lures. It must be impregnable. What's inside the base? Launch facilities, so they can shuttle back and forth to their ship in orbit. Plus infrastructure to gather materials and fabricate anything they need. Are there more Zeniths than the ones you met? I'm not sure. I suppose there must be more of them in the base or back on the ship. For all I know, there could be more of them out in space, other survivors of the colony. You said the Zenith's colony in the Sirius system was destroyed. What happened? All I was ever told was that a natural disaster forced them to leave Sirius. I've speculated that it was an extrasolar object or a cataclysmic seismic event. Or maybe even an abnormally violent coronal mass ejection from Sirius A. The Zeniths never told you any details. They said the only thing that mattered was that they survived. First Earth, 1,000 years ago, and then Sirius. Guess they survived old age, too. How did you escape the Zeniths? Before the Hades Proving Lab, I never thought I'd get away from them. Even if I were to run. I'd never survive on my own in the wilds. But then I saw you. And I thought that maybe you could help me. So when the Zeniths pinpointed Eluthia's location in the biomedical research facility, I saw an opportunity. You said you saw an opportunity to escape when you went to capture Eluthia. What did you do, exactly? Whenever I was taken out on a mission to recover a subordinate function, only one of the Zeniths would go with me. The one the rebels killed, outside the facility. Bena's dead? How did they bypass her shield? I'm looking into it. But you were talking about your escape? Well, when it was time to use the Zenith's transmitter to send Eluthia back to base, I also sent the encrypted transmission. Then I distracted Verbena long enough to seal myself in the ectogenic chamber, altering the facility's log so it appeared that there were only 236 containers. And the Gaia root kernel? I told them I could capture Eluthia faster if I had it with me, and they believed me. Well done. You said you were born on the way to Earth. In an artificial womb, I'm guessing? The Zeniths had an ectogenic chamber aboard the ship. An updated version of the one you found me in. They must have used a stored sample of Elizabeth's DNA. I doubt Elizabeth would have let them take her DNA. Do you know how they got it? That wasn't part of the archive I was allowed to access. You said you spent years studying in a training interface. Was this archive you mentioned part of that? But only the parts I was permitted to access.
Aristotle and Aspasia, the avatars of the archive, would assign me learning modules and evaluate my progress. Wait, those names. They were designed to be the virtual guides for the Apollo database. Before Ted Faro purged it. The Zeniths have a copy. So it still exists. And you got to learn from it. Only what was deemed pertinent to the mission. If I requested information outside of my parameters, my tutors would deny it. To have all that knowledge, just out of reach, must have been frustrating. All right, I think that's enough for now. Do you want to come upstairs, or... So how long? You know, your plan. How long before Gaius fabricated a machine army to defeat the Zeniths? How did you know optimal strategy, so? Well, I still have to get 2 more subordinate functions before Gaia's powerful enough to absorb Hephaestus. What? You don't have Hephaestus already? Gaia's still figuring out how to capture it. It's not confined to a single location, of course not! You didn't even know who the Zeniths really are. You were supposed to be further along by now. Coming here was a mistake. They're gonna find me. They're gonna find this place and take me back. This was all for nothing. They're not going to find us. Gaia's using Minerva to mask our location. What difference does it make? You're too far behind. We're never going to beat them. Everything. Everyone. They're gonna die. Hey. Calm down. You're here now, right? So is there anything you can do to help? I have certain knowledge sets. And given your state of progress, expertise you probably lack. Geoengineering, of course. Computer science, physics, biology, chemistry. Okay. Well, see if you can do something with that. Talk to Gaia. I'll check on you later. มีความรู้เยอะนะแต่ว่า Gotta go. พอมาคุยกับเหมือนแบบ Her injury's มาคุยกับ not that มนุษย์ถ้ำ bad. อะ I think she เลเวล regrets มันก็เลย coming แบบคน here. ละเรื่องกันเลย Feeling might be mutual. นั่นก็เลยหลุดเลย I'll come back later and talk to her. See if I can learn anything. ต้องเรียนอีกเยอะเลยล่ะ So I guess we won't be making use of Silent's weapon. And now there is another clone of Elizabeth here with us. But I can't let it distract me. I still have 2 more sub-functions to get. เดี๋ยวฟังก์ชันช่วยเหลืออีก 2 ตัว เอาละ Pam, Wumpada. อะไรตรงนั้นนะ อ้าวลองดูดิมันให้เราไอ้นี่ต่อเลยนะ พิกัดแห่งโพไซดอนอะให้เรามาตรงนี้ต่อ ให้เรามาหาโพไซดอนต่อ ว้าว That makes you want to punch something. More like some. การผจญภัยรอบครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เรามีตั้ง7 พอยต์แล้วว่าแมชชีนมาสเตอร์พวกนี้ก็ดีนะว่าไปอ่ะ คือคิดว่าในเรื่องของระยะกลางกันเลทเกม ไอ้พวกนี้น่าจะโอเค มันเหมือนกำลังบอกไปในๆว่า คุณต้องใช้บริการไอ้เจ้าพวกแบบว่าเครื่องจักรพวกนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในการเดินทางการโจมตีหรืออะไรอื่นๆก็ตามอะไรเงี้ย เนี่ยอย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้ไปไอ้เจ้าตัวนี้เราก็จะสามารถเดินได้เร็วขึ้น เวลาที่เราถือไอ้พวกปืนใหญ่ๆพวกนั้นน่ะ ที่มันดรอปมาจากไอ้ตัวมอนสเตอร์ แต่ถามว่าณตอนนี้ พวกนี้เนี่ยน่าจะแบบว่ามีประโยชน์กว่าในระยะสั้นไง โจมตีเงียบ ฟื้นฟูไม่ใช่ท่าโจมตีเงียบ อันนี้คือแบบเหมือนแบบเป็นสายแบบว่าสายสเตลอะ
อืมจู่โจมเนี่ยสร้างขึ้นพลังสะท้อนธนูแม่นยำไม่แน่ใจจะมีความน้ำน้อยลงขณะคุณเดินหรือเดินย่อตัวพวกนี้เพิ่มการฟื้นฟูสตามินาเมื่อพลังชีวิตต่ำวางโลกพวกนี้ก็พวกน้ำยาเนาะพลังชีวิตต่ำระยะไกลประสิทธิภาพน้ำยาคือเรายังไม่ค่อยได้กดใช้น้ำยาไงก็เลยแบบว่ายังไม่ได้มองเห็นว่าแบบมันเฟี้ยวขนาดไหนอะโจมตีก็ได้เพิ่มความผ่านกล้าเก็บเบอร์รี่ได้มากขึ้นต้องเรียนอันนี้2แล้วก็เรียนนี้แล้วก็เรียนดีถึงจะแบบว่าไปเรียนเบอร์รี่ได้พลังชีวิตต่ำระยะไกลแต่พวกนี้ก็ยังน่าเรียนอยู่นะสร้างความเสียหายมากขึ้นเพื่อใช้อาวุธหนักช็อตน็อกดาวน์ใช้ธนูพรานว่ะยิงพัวแล้วก็เดี่ยงอะไรเงี้ยเหรอชวนใช้สตามิน่าอีกแล้วโปรบัสเตอร์มันมีอะไรน่าเล่นน่าเรียนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่อะไรที่มันจะสำคัญในตอนนี้มากกว่ากันเนี่ยสิก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะการป้องกันเมื่อกับขี่โอเวอร์ไลท์ติดทนนานจำนวนระเบิดพันมากขึ้นเพิ่มจู่โจมเงียบการโจมตีและการจะสร้างความเสียหายมากขึ้นเมื่อคุณบาดเจ็บการโจมตีประชิดตัวจะสร้างความเสียหายมากขึ้นเมื่อคุณบาดเจ็บก็คือก็เป็นในเงื่อนไขว่าก็เมื่อคุณบาดเจ็บใช่ไหมมันก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ว่ะเอาไอ้พวกนี้มาก่อนดีไหมอันนี้เรียนรู้แล้วนี่ก็อันนี้ว่าแล้วเถอะยิงแบบนอมยังนึกไม่ออกว่ะเดี๋ยวขอใช้เวลานอกเวลาสตรีมดีกว่ามันต้องใช้เวลาในการคิดนิดนึงว่าแต่ว่าเจ้าคนนี้ล่ะ You and Aaron okay? Nothing some rest can't take care of. Are you okay? This beta thing, it's a lot. Even for you. Just trying to take it one step at a time. Fair enough. But if you need anything, just let me know. It's good to see you and Zoe enjoying yourselves. We're learning a lot. I've actually been looking through the data to find ideas for a gift, and to thank her for helping me study the glyphs. Something from the old world that she's never seen before. Instead, I found out they gave each other stuffed animals. If you ask me, stuffing a dead animal with anything, really, doesn't sound like a good time for anybody. Maybe Gaia can help you find something else. How's everyone dealing with Beta? I tried explaining what a clone is to Aaron. He was totally lost. Then Zoe said something about 2 trees coming from 1 seed. That seemed to help a bit. I see everyone settling in. Zoe's planning on bringing all kinds of plants in here. Says a home should always spring with life anew. I asked Aaron to help find some. I think he'd rather stick his head into a snap mall. Still, it's not a bad idea. Should liven up the place. I should get back to the wilds. I'll keep an eye on Beta. Make sure she's comfortable. Okay. คุยกันแต่ละคนจะได้สบายใจกันนะอันนี้เหมือนแบบว่าโซอยาก There จะ is ให้เรา something ทำ I'd อะไร like ก็ to discuss. It's about the land gods. If you have time, that is. โอ้
เอามีอะไรเหรอเทพแห่งผืนดิน You said you wanted to talk about the land gods? I think there's a way to heal them so that they'll once again provide plain song with น่าสน grain. ใจนะ Gaia gave me a set of instructions. She called it reboot code. If we deliver it to the land gods, their derangement will end. That's great. Maybe. อันนี้ There are thorns on อัน the นี้ก็ path. อยากทำ Unless นะ the code is given by Hephaestus, the land gods will reject it. Gaia showed me a way around this. We need components called control cores from machines made by Hephaestus. Machines similar to the land gods. You mean Grimhorns? Like the one we fought in the repair bay? Yes. Gaia helped me locate 2 of them out west. So, kill the machines, get the control cores, then use them to adapt the reboot code into something the land gods will obey? If all goes well. But taking down 2 Grimhorns won't be easy. We'll do it together. Bless you, Aloy. I'll send you the location of the machines. เอาอันนี้หน่อยก็ได้ I'll let you know when I get close to those Grimhorns. เพราะมันเป็นในเรื่องของตัวละครหลัก If ด้วย we ไง can get their control cores, maybe we really can heal the land gods. เป็นเควสเสริมของตัวละครหลักในเนื้อเรื่องของ Horizon Forbidden West ตัวนี้เนี่ยภารกิจเราไอ้นี่คืออะไรวะกุยกระทาหน้าที่แคมป์ออสารัมโซต้องการรักษาเทพแห่งผืนดินของชาวอุตรูที่เจ็บป่วยและนำพาชีวิตกลับมาสู่ผืนดินของแพลนซองแต่เธอต้องการความช่วยเหลือของเอลลอยโอเคได้3 แต้มทักษะอันนี้ก็น่าจะยาวกันหน่อยละตรงนี้เหรอโอเคใดๆก็แล้วแต่เราคงจะต้องแบบว่าวาร์ปออกไปสินะฐานขึ้นมาตรงนี้ได้ไหมซูมเปลี่ยนชั้นตรงนี้เหรออ๋อโอเคถ้าอันนี้คือเราต้องไปหาโพไซดอนใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปภารกิจลองของเนี่ยเปิดเพลงท่อนที่2ก็คือพลันซองของโซเนี่ยอันนี้น่าไปบนแผนที่ก็คืออยู่ตรงนี้ก็คือเราจะต้องไปที่แคมป์ไฟตรงนี้ก่อนโอเคเดินทางเฮ้ยโอเคยืนยันไปเราก็วาร์ปจากข้างในออกไปเลยเนี่ยโอ้ไม่ได้เซฟเลยไม่ได้ยินเสียงวะ Zoe said we'd find the Grimhorns she needs มาไงวะ parts from เสีย to ง heal Plainsong's land เป็น gods. เสียงไซเรนเลยวะ I should let her know I'm here. ถ้าคุณบอกให้รู้ว่าเอาโทรหาโซเอาโทร Hey Zoe, I'm near the Grimhorn site. Can you join me? I'll be there soon. ข้าจะรีบไปอย่าบอกนะว่าวาร์ปมาเลยวาร์ปมาเลยจริงๆเว้ย The Grimhorns we're looking for should be just to the north. Let's go get those control cores. น่าจะอยู่ทางเหนือขอ Thank you again for helping me. ไม่มี If ปัญ this หา works, if we can heal the land gods, it will end a generation of suffering for my people. โอเค How do you think Thane and the chorus will take it? They seem to think the tribe's extinction is inevitable. ทางไหน I've had my disagreements with them, but I'd like to see they'll be happy to be wrong on this. ไม่นำไปด้วยอาจจะแล้วไปทางไหนเอ้าไม่ได้จะเป็นคนพาไปเหรอเหมือนจะให้เราไปด้านนู้นหรือว่าให้เราเป็นคนนำอุ้ยมีอะไรอยู่ข้างล่างตรงนี้ไหมอ่ะแค่อยากดู เผื่อแบบว่าเจอพวกกรีนชายอะไรพวกนั้นนะแต่ดูท่าทางมันจะเตี้ยไปเว้ยไม่เป็นไรวอยบใช่ไหมอ่ะให้เรามาด้านนี้ใช่ไหมโอเคบทเพลงที่2เอ้าก็ไม่มาร์กตำแหน่งให้เราล่ะเราจะได้รู้ไงภารกิจก็นี่ไงก็ทำโอเคติดแล้วเมื่อกี้มันไม่ติดอยู่ในที่จะต้องบันทึกว่าเป็นเควสของเราที่เรากำลังทำโอเค
เก็บไอ้นั่นเหรอไม่ใช่มั้งเราต้องรอดไปเพื่อที่จะเจอไก่ตัวนั้นโอเค There, the Grimhorns. กริม Not ฮอ alone. น We just have to be smart about this. เดี๋ยว I'll follow your lead. เป็นเวอร์ชันอัปเกรดป่ะกริมฮอนค่าสูงสุดเอาแล้วไงละมึงแล้วเราฆ่ามันเลยได้ไหมโดยที่แบบว่าไม่ต้องโอ้ตัวนั้นก็มี2ตัวอ้าวแล้วมึงมาไงวะเนี่ยอ่ะ3ตัวเอาไงดีวะเอาล่ะคุณผู้ชมมาสนุกกันดีกว่ามีตัวที่จับเฮ้ยเราทำอะไรกันนายได้ไหมไม่ได้ว่ะอ้าวเวนอ่ะงั้นเราก็เริ่มกันเลยI can keep going. I can keep going แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้แหละมันขอยิงลอดดูดีไหมเฮ้ยโอ้เดี๋ยวสตามิน่าเราเฮ้ยมีตัวนี้ไหมเดี๋ยวเหมือนจะประมาณ 4-5 ตัวแล้วตอนเนี้ยโอ้โหอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่น้องแม่แล้วไอตัวนี้ก็เป็นตัวเวอร์ชันแบบว่าตัวอัปเกรดด้วยนะน่าจะสนุกกันยาวแล้วตัวนี้เฮ้ยเติมเบอร์รี่ก่อนโอเคโอ้เฮ้ยมาเป็นลูกเลยมึงไอ้นี่ยิงมันแต่ต้องจัดการตัวนี้ก่อนวะเหมือนได้ยินเสียงอะไรโผล่มาโอ้โซแม่งไหวเปล่าวะนะโดสู้เขานะเหมือนโซจะคอยช่วยได้อยู่อะคือไม่ใช่ช่วยอะไรนะช่วยล่อขอนี่เนี่ยแม่งแบบว่ายิงไข่ไหมไง แต่มันก็โอเคคือมันก็ลอยได้เรื่อยดีเอาแล้วไงล่ะมันมาแล้วพ่อมาแล้วเฮ้ยเราเหมือนจะเจอกรีนชาย ใดๆก็แล้วแต่จะเพิ่งว้าวพูดอะไรนะไปดูนี่เดอะแอมโมแล้วมีตัวนั้นอีกเหรอยุ่งอะไรกันตัวนั้นโอ้โดนอะไรไหมไม่โดนแล้วยุ่งอะไรเนี่ยตัวนี้ตีให้ตายตีให้ตายหลังนั้นเหมือนจะระเบิดได้ขอจิ้มนะหมดขึ้นเข้ามาได้อีกทีไหมขออีกทีได้ว่ะให้
เข้าตรงนี้ไปเลยเขาได้ไหมได้อยู่เอ้ยหลบพิวไม่ได้โอ้โหโคตรสวยเดี๋ยวเอ้ยโดนจนได้วะเดี๋ยวเพิ่งตายนะไอ้ร้อยสู้ก่อนคือมันต้องเล็งด้วยนะว่าเราจะอยากจะโดนตัวไหนอ่ะโอ้โหชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่าแล้วโอ้โหมาตรงนี้อีกนี่เสือป่าคาเฟ่ชิบหายต้องเอาสักตัวหนึ่งก่อนเนี่ยจะมีอะไรบินมาวะมาไงเนี่ยตัวเนี้ยโอ้ยเกือบไป3 ดอกไปโอ้โหแม่งแบบว่ามารัวๆยังไม่ตายนะแหมก็อยากจะได้ก็อยากจะแอบฟาร์มเหมือนกันนะคือตัวเข่ามันเนี่ยอยากได้เข่ามันโอ้โหเวรกรรมแม่งแบบว่าไม่ได้เติมเบอร์รี่มาว่ะเบอร์รี่หมดแล้วอ่ะงั้นเอาอันนี้ก่อนเติมนี่ก่อนมึงยุ่งอะไรเนี่ยมาอยู่ข้างๆไงวะโอ้ก็เล่นกับฉากต่อไปฮะเฮ้ยโดนอยู่เดี๋ยวมีอะไรแบบเป็นเขาไหมเอาไปเลยโอเคปืน2ขาวแล้วนั้นโอ้โหอย่าพึ่งโอ้โหเดี๋ยวกินยาก่อนไม่ใช่กินยาหมดยังวะยาหมดแล้วไอชิบหายเอาเฮ้ยยังมีอยู่วะกินก่อนปึ๊บโอเคเอาแบบตุ้มตามไปเลยได้อยู่เนาะโอ้ยเมื่อกี้ลืมวอลเลอร์เซิร์ชกันวะไม่เป็นไรมึนไหมมองไม่เห็นเลยโอ้โหก็ไปต่อด้านนู้นสิครับปั๊มต่อ ปั๊มยาต่อดีนะว่าเบอร์รี่หมดแต่ว่าเราแบบอย่างน้อยเราก็เตรียมยามาไว้แล้วอะอะไรของนายเนี่ยหลุดไหม
เอ้ยไอตัวนี้จะตายแล้วทำไมไม่ตายฮะนายก็แตกหายทีดีวะเฮ้ยไม่ตายทีวะโอ้เดี๋ยวแล้วโซหายไปไงโซเป็นไงบ้างวะเนี่ยมันมา2 ด้านเลยโอ้โหตายหาแล้วอย่าเพิ่งโอ้ยปั๊มยาก่อนโอ้ยโอเคไปแล้ว1 ตัวไหนวะโซอยู่ไหนวะเฮ้ยเบอร์รี่มาก่อนโอ้แม่งแบบว่าของม่วงหล่นกระจายเลยเบอร์รี่พอดีครับก็ยิงไม่หยุดเลยนะเฮ้ยไม่รู้ว่าใช่เปล่าใช่ไหมเอาไปเอาหลุดไปทีละหน่อยว้าวน่าจะมีกระโดดมาจิ้มได้นะมากูเล่นกระฉากนี้แหละปีเบอร์รี่โอเคเก็บเอ้าแม่งย้อยลงมาโอ้ยเหลืออีกนิดเดียวเองโอ้ยเสียดายว่ะ Seems you have business elsewhere. แม่งเอ้ย Call me when you want to resume. เดี๋ยวโอ้โหแม่งแสบว่ะไปจุดที่มีกิมฮอนเดี๋ยวอย่าเพิ่งขอไปเติมก่อนได้ไหมอะเดี๋ยวนะพูดว่าขอไปเติมก่อนได้ไหมเติมไอตัวเบอร์รี่ก่อนอ่ะจะได้ไม่ต้องแบบคอยปั๊มยาอย่างเงี้ยมันเปลืองอุปกรณ์พานักล่าตรงไหนดีวะไปตรงไหนที่แบบว่ามันมีตัวกล่องด้วยนี่ไงตรงนี้ก็มีโอเคมีตัวไหนใกล้ๆอีกไหมตัวนี้ก็ได้โต๊ะช่างใช่ป่าวะหีบอันนี้โอเคเดี๋ยวนี้ก่อนแม่งแบบว่าเมื่อกี้ได้อยู่แล้วอ่ะไอเราก็อุตส่าห์แบบว่าหลบลงมาในร่องนะปรากฏแม่งยิงย้อยลงร่องมาไอตรงร่องทางอ่ะเรียบร้อยเลยโหเอ้ยอย่าเพิ่งไม่ใช่เราจะไอ้นี่เราจะเติมโอเคเติมเบอร์รี่โอเคไปต่อไปไหนละไม่มาไว้ให้เราอีกนี่ไปมาทุกคนขออีกรอบนี้น่าจะโอเคแล้ว Still need to get those control cores from the Grimhorns with So. ตอนนี้โซอยู่ไหนอะโซหาโซก่อนโอเค So, you there? โซมา I'm near the Grimhorn site. โซสำคัญเพราะว่าโซเป็นเหมือนแบบว่าเป็นตัวคอยช่วยถ่วงอีกทีนึงอะ Good to see you, Aloy. Let's go get those control cores. ถ้าจะจริงๆอะถ้าเกิดว่ากำจัดไปทีละตัวก็ดีแต่เมื่อกี้แค่รู้สึกว่าสเต็ปอะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นไงนี่คือว่าแค่ว่าแบบน่าจะแบบใช้เวลานิดนึงแต่เราก็หล่อยไปได้เรื่อยๆไงถึงได้แบบว่าคอยยิงงาเพื่อที่จะเอาไอ้ตัวไอเทมงาของมันมาได้อะจะล่าใจไปไม่นึกว่าจะเจอมุกนี้ไงแม่งแบบแล้วดูดิเนี่ยไอ้ที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยคือแบบเราต้องสู้มันหมดเลย I'll follow your lead.
Machine doesn't like ผู้สาด fire. ปิดไว้ด้วยนะโอ้โหแต่ว่าถ้างั้นเนี่ยเราเอาไอ้ตัวกิมฮอนเนี่ยใกล้ๆตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะขอดูแป๊บหนึ่งว่าส่วนไหนที่มันระเบิดได้บ้างก็คือส่วนหลังระเบิดแล้วก็ส่วนนี้ส่วนไอเทมใหญ่ไอเทมหลักโอเคถ้างั้นเนี่ยเราก็จะเปิดด้วย Water Search ก่อนแล้วก็ค่อยเป็นตัวมิสไซล์ธนูของเราอันหลังให้ด้วยดีมากเอาไปทีโอ้โหโซไม่หมดกระเด็นเลยโอ้ยมันก็มีเสียงใครเรียกเอานะโอ้โหแม่งแบบยังกับสนามรถคือแม่งแบบว่าโมโหมากอะดูดิตายเฮ้ยได้อยู่อย่างนี้คือพอเราหลอยจากบริเวณรอบนอกเนี้ยมันก็โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันแบบว่าพยายามก่ายจริงๆนะให้แบบว่าโดนเราให้ได้อะขอด้วยเถอะโอ้โหเดี๋ยวก่อนมีจุดไหนให้เกาะตรงนี้เนี่ยไม่มีเลยตายห่าเดี๋ยวคือเราอะอยากจะได้ตัวนี้ก่อนเปล่าวะแบบโอ้จริงด้วยโซเอาตัวนี้ก่อนซ้ายมาคราวนี้ต้องได้แต่ขอตัวนึงก่อนได้ไหมทีนึงอีกทีตัวนั้นโอเครับหนึ่งโอ้แต่กูกำลังจะดับอิฟเนี่ยอันนี้มาขอใช้ตัวช่วยหน่อยโอ้ยตายนั่นช่วยได้มากจริงหรือเปล่าวะเฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉันอย่าเพิ่งเฮ้ยอะไรกระเด็นมาวะโอ้โหแล้วมึงอะไรเนี่ยไอ้ยะเอ้ยโอ้โหแบบว่าสายค่าได้ตัวหนึ่งแล้วดูว่าจะเล่นแผนเดิมต่อหรือว่าจะค่อยๆหล่อยไปเยอะอ่ะมาโซไปต่อ I'm near the Grimhorn site. On my way. แต่ถ้าแบบว่าหมุนเมื่อกี้นี้สวยนะตอนที่แบบโดนยิงแล้วก็แบบตุ้มระเบิดแล้วตัวเองก็แบบว่าหมุนตลบแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาใหม่มาต่อกันนะครับสงสัยเล่นข้างบนมันยากว่ะต้องเล่นแบบว่าลอดถ้ำไปมาแบบตอนอันแรกอะแล้วก็แบบวิ่งไปวิ่งมาก็โอเคนะ
แต่ว่าเราเก็บไอ้พวกนี้ก่อนดีกว่าไหมจะว่าไปเพราะว่าไอ้พวกนี้คือตัวที่แบบสร้างความรำคาญมากเลย There. The Grimhorns. กริมฮอนนะ We'll just have to be smart about this. I'll follow your lead. เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน Traps. I think this used to be a Tanakh hunting ground. Okay. มา Maybe we can use them to our advantage. ได้นะนึกว่าแบบว่าหลบมุมกล้องเลยนะนั่นไงติดด้วยเอาละไอตัวนี้ไปก่อนละมึงโอเคลวงหนึ่งต่อไปมันมีตัวอะไรสแกนอยู่ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ้าเราวิ่งอยู่แถวนี้เราจะเจอตัวอะไรเจอตัวนี้เหรอไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวมันก็ต้องมาแจมเราใช่ไหมโอเคโอ้ยเอาละมึงมากำลังติดไฟด้วยมาโอ้โซแม่งแบบตามมาเลยเว้ยเอ้านี่นะอะไรนะโยนอะไรมาให้เราอย่าเพิ่งหลุดมาแล้วชิ้นนึงเดี๋ยวมึงร้องอะไรเนี่ยเกลี้ยวกราดโอ้โหร้องทำไมอีกทีไปหลับซะโอ้โหแม่งแบบช็อตแม่งฮอลลีวูดมากแล้วโอ้ยเอ้ยกำลังจะยิงอยู่แล้วเชียวเดี๋ยวเอาตัวไหนดีอย่าเพิ่งหลุดนะเอาไปใส่บัฟหน่อยโอ้ยยังสาดโดนข้างหลังไปเอ้าไม่ยิงวะลืมปล่อยเมาส์โอ้ยมันก็แสนรู้จริงเว้ยคือมันเห็นแบบเห็นตลอดอ่ะเราไปอยู่ตรงซอกตรงไหนได้คือมันก็เห็นอ่ะเสาพังเลยกูโอ้ยนี่แหละใช้จิ๊กจุ๊กอย่างนี้เลยอ้าวเวรเสาพังอีกแล้วเฮ้ยกระสุนหมดเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นบอกกับตัวเองใจเย็นโอ้แม่งบ้าปะมันไอ้นี่ใหญ่แล้วโมโหเราก็ใช้ฉากช่วยนะครับไม่ไหวสู้ตรงก็คือเราต้องเล็งด้วยไงแล้วคือโอ้โหโซไหวไม่โซโว้มีเสาให้เล่นอีกไหมเนี่ยจุกก่อนโอ้
อนดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวขอเติมบอดี้ก่อนไอ้เหี้ยต้องเอาตัวนี้ก่อนป่ะเอ้ยอย่าเอ้ยชิบหายอย่าพึ่งมึงเอ้ยลงมาล่างก่อนเติมเลือดไหนวะอยู่ไหนอะอยู่ข้างล่างเหรออ๋อโอเคเดี๋ยวคงมายังไงมามาต่อยระยะไกลนี่แหละมาโซพามาทำไมเขาหมดยังเหมือนกับว่าดาดุนจะเงียบๆอยู่นะงั้นเราก็หลอยตรงนี้ตายก่อนยังไม่ตายเหอะกระสุนหมดแล้วโซมาทำอะไรที่นี่โอเคตายเอาล่ะเหลืออีก1ชีวิตที่ต้องสิ้นชีพมันเอาเฮ้ย ย้อนกลับมาเฉยเลยโอ้ค้นหากระต่ายโอ้กระต่ายน้อยที่น่าสงสารคงจะแบบว่าโดนนี่สินะลูกหลงเลยตายห่าเลยมาใช่แล้วใจเย็นได้อยู่เอาที่ส่วนออกมาเอามาให้กูดูดิโอ้ยหลุดไหมเอาไปหลุดสักทีมึงโอเคกูจะได้แบบปิดเกมได้มองไม่เห็นอะไหนเรียบร้อย We did it. You okay? A bit winded, but I'll be alright. I'll กระ grab เซิง the ไป horse. หน่อยแต่ไม่เป็นไร Just coming with me. เฮ้ยเอาไป Pick up Fight Heavy Weapon กดล็อก Achievement ได้ปัญหาของไอ้พวกอาวุธใหญ่ๆเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราได้มาเนี่ยมันขยับตัวยากมากแล้วเหมือนเรากลายเป็นเป้านิ่งอ่ะคือถ้าเกิดยิงมาแล้วมันสตันอะไรเงี้ยมันมีเอฟเฟกต์แบบแอคสตันอะไรเงี้ยก็ว่าไปอย่าง Got it. มามีตัวอะไรอยู่ตรงนี้ลูกธนูแม่นยำสูงอ๋อมีแถมอ๋อที่แบบว่าโซมันโยนให้ก็คือไอ้พวกนี้ใช่ไหม Lucky day. โอ้ lucky day
รี่ด็อกคุณน่าสงสารคือโดนลูกหลงอะรู้เลยโอ้โหแถวนี้แม่งแบบว่าความเบอร์รี่แม่อ้าวเก็บเผื่อแบบว่ามีอะไรโผล่มาอีกเผื่อมีอะไรโผล่มาจริงเก็บกันว่าแต่ว่าเหมือนเราเห็นกรีนชายอยู่ข้างล่างใช่ไหมก่อนหน้านั้นน่ะนั่นไงจำได้อยู่ตอนตายรอบแรกอะคือเราเห็นกรีนชายอยู่ตรงนี้เก็บกันเอาไว้แบบว่าแลกซื้ออาวุธมีตรงไหนอีกโซทำได้อยู่เนี่ยI'll take it. เขาอันนี้คืออุปกรณ์สแกนโอเคเดี๋ยวตัวนี้ตัวหนึ่งต้องมาเก็บก่อนค้นหาอ้าวไม่ใช่ว่ะโอเวอร์ไลท์เบโลแบ็กพังผืดของเบโลแบ็กอ๋อนั่นอีกงานหนึ่งไม่เกี่ยวกันแล้วเราได้ของครบยังอ่ะคือต้องทำอะไรต่อรวบรวมคอของกริมฮอร์นะเนี่ยคอของกริมฮอร์ได้แล้วหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งอ่ะจะบอกเนาะไม่ดรอปอ่ะเวรแล้วกันมึงจริงเปล่าวะไม่ดรอปเหรอแล้วคือด้วยความที่แบบแม่งวิ่งไปทั่วเลยไงก็เลยไม่รู้ว่ามันไปดรอปตรงไหนครับเวรกรรมถ้าเกิดว่าต้องรีเซ็ตแล้วต้องกลับมาเจออีกทีหนึ่งนี่ให้มันรีสปอนใหม่นี่คราวนี้นี่ สนุกเลยนะอีกเยอะเลยให้ตายเถอะไอ้นี่ไม่ใช่ใช่ไหมเครื่องยิงลูกระเบิดของกิมฮอนก็คือไอ้ตัวนี้ไม่ใช่นี่มันโลแบ็กเอ้านี่คืออะไรคือกำลังหาอยู่ใช่ไหมเป็นกรรมเอ้านี่ไงได้ยังได้แล้วปะโถเมื่อกี้เราไม่ได้กดหายตัวนี้เหรอ You've got the control cores? ได้แล้วโซมาเอาไปจ้ะ Two control cores as requested. as requested Thank you. Gaia showed me a way to scan them and take what we need to update the reboot code. I'll head back to base and get started. โอเค When I was a child, there was always enough to eat. The land gods provided for us, and every season we celebrated them. My happiest memories come from those times. Do you really think we can bring them back? We'll make it happen. Thank you, Aloy. thank you เอลอยยิ้มแย้มตาสวยเนาะ So we'll probably need เอา some ล่ะ time to sort through คุย those กับ cores. โซที่ฐานงั้นแสดงว่าเราก็ต้องแบบว่าว้าไปเลยใช่ไหมว้าไปเลยก็ได้คุยกับโซที่ฐานใช้ตัวกระเป๋านี่แหละว้าไปเลยกลับไปที่ฐานก่อนแล้วก็เดี๋ยวคุยกับโซคุยเควสเสริมอะไรโซให้เสร็จก่อนไปเอาเสร็จหน่อยโอเค
แวมมาแล้วจ้าเอี๊ยดทางลัดมาคุยนะ I was hoping we could talk. Go ahead. go ahead ขอควบคุมอ่ะ Now คุย that เรื่ you องนี้ have ต่อ those control cores, are you ready to reboot จะ the พร้อม land ที่ gods จะรี in บูทเท Plainville? พแห่งพื้นดินใน Not แผน yet. 2หรือยังอ่ะ Gaia told me the reboot code has to be altered using data from the cores. She updated my focus with software to accomplish this task, but apparently it's very complicated. It'll take time. Well, let me know if you need any help. I will. โถ I should probably go. ถ้าเป็นเนื้อเรื่องจริงนี่ I'll be อุตส่าห์ here if แต่ว่า you กลับ need มา me. นี่เลยนะ ถ้าต้องเดินกลับมานี่แบบเซ็งเลย มาเพื่อที่จะฟังโซบอกว่า รอก่อนนะ ไก่อายังทำไม่เสร็จ มีอะไรให้อีกเหรอ เห็นมันขึ้นอ่ะ หมดแล้วนี่ เอเลนแม่งแบบว่าทำอะไรอยู่วะ เหมือนเอเลนแม่งแบบว่าแม่ง ไอ้เหี้ยดูรายการอะไรวะเนี่ยโอเคลองดูสิอ่ะถ้าเกิดว่าตัวภารกิจอันนี้ เปิดเพลงเท่าที่สอนรอโซเตรียมรหัสรีบูทให้เสร็จรอเมื่อไหร่ล่ะต้องรอไปสักพักเลยใช่ไหมกว่าจะได้โถเราก็ดูว่าจะได้3 แต้มเลยแม่งกักไม่หว่าเวนจุฬาปะปังยังไงดีอ๋อนี่งานโอเวอร์ไลท์ยากุซ่าแคมป์กบฏหนีเตลิดเหล่ากบฏอ๋อพวกค่ายกบฏพวกนั้นโหด แม่งเลี้ยงหมีไว้อะแม่งโหดว่ะโอ้โหตอนนี้เรามี7 แต้มเลยว่ะเฮ้ยทรัพยากรแต่แบบเราไม่ค่อยมีไอ้คอยตัวนี้ที่แบบว่าดุดีๆเอาไว้ใช้หรือว่ะแม่งเซ็งโอ้เราเก็บนาฬิกาได้เยอะจังวะเอาไปขายเดี๋ยวก็เอาไปขายแต่ว่าก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะไป direction ไหนต่อกันดีนะไปตรงไหนกันต่อดีพวกเราต้องรอโซเรามีวิธีที่แบบว่าแบบช็อตคัทให้โซมันแบบว่าเสร็จงานเร็วๆได้ไหมเราจะได้นี่มาเราจะได้แต้ม3 แต้มไงอยากได้3 แต้มเผื่อไว้ใช้อัพอะไรคือตอนนี้ก็ยังมีแต้มเหลือแหละยังไม่รู้ว่าจะอัพอะไรแต่ว่าเวลาตอนที่ใช้ช่วงหลังมันใช้ทีหนึ่ง3-4 แต้มเลยไงต่ออัพครั้งหนึ่งเงี้ยก็เลยว่าถ้าเกิดได้เผื่อไว้ก่อนก็ดีอ๋อนี่ที่เราต้องรอใช่ไหมหรือเราจะลองกลับไปดูเคสที่แพลน2ตรงนี้ก่อนก็น่าสนนะแล้วเราถึงค่อยแบบว่าเดินทางไปที่ตัวนี้กันทะเลทรายอันนี้อะไรทาราน่าที่แคมป์ออสซาลามอ๋อนี่ก็อีกเควสหนึ่งเควสไม่มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยให้ตายเหอะแต่ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้เควสหลักมาก้อนหนึ่งเลยนะมาส่วนหนึ่งแล้วเราเห็นคัสซีอะไรไปแล้วด้วยแต่ว่าไอ้นี่แหละพิกัดของโพไซดอนเนี่ยน่าสนแต่ว่าที่ยังข้องใจนิดนึงก็คือว่าเนี่ยตรงนี้ยังมีเควสที่แบบว่าเราสามารถที่จะไปแล้วก็ทำได้อยู่เดี๋ยวผมขอไปดูเควสหน่อยสิคือมันเป็นเควสของน่าจะเป็นพวกแบบเควสแบบต้นๆของเกมที่ความยากมันไม่เยอะมากอ่ะคือถ้าเกิดว่าความยากมันไม่เยอะมากมันก็จะทำให้เราเก็บง่ายเกินเอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะอ๋อกำลังเรนเดอร์เทคเจอร์อยู่มายังลูกค่อยๆมาโอเคครับโอ้เซฟหน่อยแป๊บจุดไฟในตัวคุณมาสวัสดี I've got news, Outlander. สวัสดี
อ๋อเจ๊ให้เขาลือเหรอนั่งแบบสงบเสงี่ยมเจียมเจียม Keep มีอะไร your เหรอ guard up if you're heading ไปทาง southwest ตะวัน of ตกเฉียง Plainsong. ใต้ของแพลน We've 2 had เจ้าอย่าประ reports มาท of Tanakh ได้รับรายงาน rebels in ว่า the มี area. ค่ายกบฏของเทนักอยู่ Our แถวๆนั้น scouts are still หน่วย recovering สอบ from แด their นยังรัก wounds. ษาบาดแผลตัวเองกันอยู่เลย I'll keep that in mind. ข้าจะจำไว้ให้ขึ้นใจอ๋อโอเคแค่นี้ Sounds like the Utaru could use some backup against Tanakh's rebels. โอ้อะไรจุดเขียวๆตั้ง2-3 จุดน่ะภารกิจใหม่อันนี้ไปเก็บภารกิจอันนี้ก่อนใกล้ๆเอง38สวัสดีพวกท่านอยากให้เราทำอะไรคุยกับเอมโบ Is something wrong? Sounds like someone's in trouble. It's Jax. You heard some rumor about Tanakh loitering around where they're not supposed to be. Took off south for Stone's Echo the next day to find him. Damn fool. Who is this Jax, exactly? My friend. Ain't it obvious? มัน Bit ก็ยังติด younger กระตุก than อยู่นะ me, can still move without every bone creaking. Knows his way around a bow, too. คือ CPU ผมก็ใช้ปริมาณไม่ได้เยอะเลยด้วยคือ CPU ผมก็แรงอยู่นะแต่การ์ดส่วนการ์ดจอเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าการ์ดจอ 4060 Ti มันปรับได้อยู่แล้วคือปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวทรัพยากรของเครื่องผมแน่ Stone's Echo, he said? That's right. If you don't mind me, แต่มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับ these roots ตัว aren't gonna dig themselves. ไม่ละตัวโปรแกรมผมนี่แหละไอตัวคอมพิวเตอร์ผมเองแหละที่มันอาจจะแบบว่าข้อมูลมันอาจจะเรียงไม่แบบที่ควรจะเป็นโอเคห่างกันเพียงแค่เผ่ากันคืออะไรภารกิจลองตัวนี้นะครับแสดงบนแผนที่ได้แต้มด้วยให้ฉันไปที่ไหนคุยกับแจ็คไปแวบทำไมเราไม่รับเควสอื่นก่อนล่ะเห็นเมื่อกี้มันยังมีอยู่ตั้งเท่าไหร่ตั้ง2 เควสมั้งโอเคไม่เป็นไรไหนๆก็วาร์ปมาแล้วเราไปดูกันดีกว่านะอันหลังแวบอันไง97แถวนี้คุ้นๆว่ะเหมือนแบบมีค่ายกบฏหรือมันให้เราไปตีค่ายกบฏอ้าวไม่ใช่กี่ดันอ๋อสวัสดีครับนะคุยกับแจกที่แจกเหรอจะให้อะไรเรา The name's Jax. Jax. A squad of Tanakh is holed up in that cave. I think they're in trouble. At least one of them is injured. I'm here to offer help, but with the Tanakh, such an offer might be perceived as an insult, even when help is needed. Will you stand with me? I saw you speak before the chorus, so I know you can be persuasive. And if things get out of hand, I will be stronger with your spear at my side. I'll do what I can. ได้เลยเดี๋ยวจัดการให้เอลลอยสยาม This camp belongs to Eagle Squad. Retreat or die. At ease, Eagle. I'm not here for blood, just to parlay. You know the parlay sign? Let us in so we can talk. So far, so good. แมทแม็กอีกแล้วเรามีชนเผ่านัดแม็กเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายตั้งแต่ตอนสมัยของตัว Horizon Forbidden West นะ Long way from the desert, aren't we? This one was blinded. Boy, nothing gets by you. Looks like your training mission didn't go according to plan. We're here to help, if you want it. How does an Utaru know we're on a training mission? He knew how to request a parlay, too. He's not Utaru. Or Tanakh. He must be a veteran. A veteran? I didn't think there were any left. We don't need help from a washed-out farmer. Could have fooled me, judging by the look of things. Sister, it sounds like they just want to help us. Why not let them? มีเหตุผล What do we got to lose? ก็อยากให้ช่วยแต่ขอลีลาหน่อยภารกิจฝึกหัดหรือ You said you're on a training mission? A machine hunt. The final test before a young squad goes on active duty. Everything was going fine.
We tracked a claw strider and hit it hard, But it fled into a herd of bristlebacks. One charged right at Kore. He dodged just in time and landed a strike as it passed. I hit an acid canister. The spray was like fire in my eyes. A terrible wound. I should have scouted ahead, spotted the herd. No. I should have spotted that canister. What does it mean to be a veteran? I was born to knock, but offered to Utaru in exchange for tribute. Tribute? คือเหมือนอนาการ Back when there was plenty, the Utaru offered yearly gifts of food to the Tanakh to keep peace between them. นี่มันเรื่องที่ตอน Over นั้นคุยกับ time, ไก่อาเลย this tribute grew into an exchange of people. ไปคุยกับ The โซน Tanakh needed able-bodied youth to fight their clan battles, and the Utaru needed veteran soldiers to train the defenders of Plainsong. I was just such a soldier. Was being the key word. You may yet need my spear, young warrior. ก็ถึงขั้นเป็นครูฝึกอ่ะ Supplies. Dried meat, ammunition, weapons, camping equipment. A Well, lot been of provisions Tenak for a Magon. trip back to the desert. Everything we need is at Riverwatch. A huge cache of war spoils up there, left over from the route. The route. When our forces drove the Karja back to Barren Light, they made sure the Kestrels felt the loss. Made it hurt. Marshal Canera shot a score of fleeing Karja from the top of Riverwatch, and her squad gathered the loot. It's all just sitting up there. Ours for the taking. Deadly machines are known to patrol that place, and the ruin itself is on the brink of collapse. You think machines and rotting ruins are enough to keep out Eagle Squad? No, but your injuries are. Let Jax and I grab these supplies for you. This is our mission. I'm not handing it over to some... Fine. Come with us. ก็มาด้วยกันเลย The three of you hold position. I'll be back. Be safe, sister. อาหารหนุ่มสาวครับยังไม่รู้จักเอลลอยผิงไฟกันต่ออ๋อโอเคให้เราตามไปใช่ไหมมีอะไรให้เราฟาร์มตรงนี้ไหมโอ้อ๋ออยู่ในถ้ำตรงนี้โอเคไปเตรียมของไงเบอร์รี่เราเตรียมยังวะพอได้อยู่26 12จริงๆยังแบบว่ายังเก็บได้มากกว่านี้นะ The ruin is this way. Once we get those supplies, everything will be fine. Everything So will be you say fine. What's that supposed to mean? your brother's condition is That's not your problem, farmer. Farmer. Stop saying that. Hey, calm down. Farmer. We're trying to help, remember? So you say. มาจะให้เราไปจัดการตัวอะไร we'll have to cut across มัน the จะเป็นตัว river. เบาๆมั้งเมื่อกี้ Avoid the เห็นพูด Outlander camp คอ down ส the ไตเดอร์ road. อะไรสักอย่าง Trespassers. There are strangers in these lands, just like you, Eagle. นั่นตัวฮิปโปเอา Something wrong? I hate Bishop down. getting wet. โอ้โห Tough as a Okay, rabbit, okay. this one. I heard that. จะให้เราไปตรงนั้นเหรอเอ้าได้รับเลยนะน้ำมันคินดิสโอ้มีของอะไรให้ถึงล่างเอาเร็วคนเขารออยู่We're here. The entrance should be right under that arch. ไปที่ River Watch อันไหนคือ River Watch ไม่รู้ละเราตามไอตัวรอยเท้านี่ไปแล้วกันนำไปนะ Not getting in โด that น way. ขวางไปไม่ได้ Let's check around the side. ไปดูรอบๆสำรวจต่อเหมือนมีตัวอะไรนะตรงนั้นนะยิงไป
ก่อนแล้วกันเอากดผิดว่ะใจแตกไหมลูกเอ้าก็ว่ากดไอ้นี่แล้วนะโอ้ไม่ช่วยกูหน่อยเหรอเอาแค่นั้นแหละแล้วก็ยังไงต่อก็บอกว่าให้สำรวจก็คือเจอเจ้าพวกแบบแมงงองแงงพวกนี้หน่อยหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ก็ไม่มองเนาะโอ้โหนั่นอะไร Could use shock ammo against that machine. Green Hawk เดี๋ยวก่อนนะใช่ว่าเราต้องเอาชิ้นส่วนมันปะอันนี้เหรอปาก Green Hawk ไม่น่าใช่มั้งอ๋อเราอยากได้ไอ้อะไรของซันวิงเท่าไหร่ไม่ใช่ของตัว Green Hawk โอเคทีนี้ดูเหมือนว่าไอ้พวกนี้จะทำให้เราเสียเวลานะเพราะฉะนั้นเราก็เดี๋ยวก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จัดการต่อยมันเลยดีกว่าอ้าวแม่งย้ายที่ได้ด้วยเรียบร้อย ต่อยลกเอาเฮ้ยไม่เหมือนจะได้ยินว่ามีตัวอะไรโผล่มาสังหารจากคนเอ้าคือจริงๆก็คืออยากจะให้เราฆ่าไอ้แมงพวกนั้นใช่ไหมนั่นไงมันเป็นเคสแบบว่าเคสตอนช่วงตอนต้นเกมอะฆ่าศึกศัตรูต่างๆมันเลยถึงไม่โหดมากเพราะว่าเราแบบว่าอัปเกรดหนีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟาร์มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกอัปเกรดชุดอุปกรณ์อาวุธต่างๆอะไรนี่คือเราแม่งแบบไปขั้นหนึ่งแล้วมันเลยง่ายหน่อยว่าแล้วก็อย่าลืมนะเติมกระสุนกันด้วยจะได้ไม่พลาดเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เหมือนเห็นว่าธนูของเรานี่มันยังมีไอตัวช่องว่างอีกคอยหนึ่งนี่ว่าใช่ไหมธนูเนี้ยนี่ไงปะโถต้องตัวหายากมากเพิ่มความเสียหายระหว่างล่วงหรือสไลด์ความเสียหายกระแทกบวก 10% อันนี้งางอันนี้ดีกว่ามีไว้หน่อยก็ดีเล่นมาตั้งนานซากกองจักรกลอะไรนะไอ้พวกนั้นนะฮะทะเลาะอะไรกันระหว่างมือใหม่กับมือเก่านะเดี๋ยวอย่าพึ่งนะคุยกันไปก่อนถือว่าสำรวจฉาก Reminds me of my younger squad years. You mean before you became a seed spitter in Plainsong? I guess the farmer hasn't lost all his fighting spirit. Supplies should be up there. สเปียงน่าจะอยู่บนนั้นอ๋อโอเคไม่ใช่แค่แบบว่าจำกัดไอ้พวกแมงๆพวกนี้แล้วก็จบแน่มีแซ่ What are you trying to say, old man? Enough. I'm a good climber. I'll grab the supplies. แปลให้ก็ได้ Let's see if any of these machines have parts we can strip. Maybe I'll show you a thing or two. What could a farmer possibly know about salvage? Only decades of experience compared to your very brief existence. โอ้โหมันก็ไม่ธรรมดากันนะครูเดี๋ยวท้ายแล้วแก่แล้วก็เก่ากว่าต้องหาทางขึ้นไปข้างบนเอาล่ะเฮ้ยเหมือนมีอะไรเยอะแยะเลยเหมือนมี
จุดเปล่าวะไอ้นั่นแหละเรายิงได้ไหมไม่ได้มีอะไรให้เราเกาะเวียงตัวเองขึ้นไปไหมไม่น่าใช่น่าจะเป็นด้านนู้นเหรอตรงนี้เหมือนจะห้ามปีนนะอ๋อเมื่อกี้ตอนเราสแกนไอ้ตรงข้างหลังฝั่งด้านขวาด้านนู้นนึงมันเหมือนจะมีที่จับได้อยู่นะเดี๋ยวลองไปดูพวกนี้ไม่ได้พวกนี้ไม่มีพวกนี้ล่ะเนี่ยปีนเอวลอยแม่งแบบโหดมากถ้าเราบอกว่าปีนขึ้นข้างบนตรงนี้แล้วเราล่อนลงไปได้ไหมก็น่าจะได้ A lot of rotting wood here. Something heavy might break it down. อันแน่บอกเป็นนายๆด้วยอย่างนี้ก็แสดงว่าไอ้นี่ There we go. โอเคไงต่อมีให้ยิงไหมตรงนั้นมีให้เกาะก็ยังมีอีกหลายจุดด้วยที่ยังสำรวจได้ข้างในเปิดไม่ได้ด้วยทำไงถึงจะเปิดได้ I could grab the supplies for Sakura while I'm poking around in here. ขโมยของจากหีบศึกสงครามมันอยู่ดูเลยเหรอโอเคนั่นคือเหมือนจะเป็นอะไรที่เราไต่ได้แต่ก็ไม่ได้เฮ้ยแล้วไอ้ข้างในนี่ล่ะมันยังไงเนี่ยจะเอาอ่ะ ดึงมาไม่ได้ด้วยพูดถึงดึงนี่ก็เจอไอ้ที่ดึงได้เลยแล้วถ้าเกิดว่าเราดึงไอ้นี่แล้วเราจะลากกล่องไปยังไงวะเพราะมันติดอยู่อะใช่ไหมได้เหรอได้ว่ะอ๋อโอเคน่าจะเอามาตรงนี้แน่ๆเลยโอเคไปต่อเดี๋ยวไล่กล่องตัวนั้นเลยอ๋อมันเป็นไอ้วัชพืชไม้เลื้อยแบบนี้แล้วมันเหมือนว่าต้องรอให้เราแบบผ่านเควสหนึ่งก่อนที่เราจะสามารถแบบมีไอ้ตัวสกิลที่สามารถฆ่าไอ้วัชพืชพวกนั้นได้อะไอ้พวกรากพันธุ์อะหีบเล็กไม่น่าใช่เสบียงเราก็มองหาต่อไปเหมือนจะให้เรามาด้านนี้นะโอ้อะไรนั่นนะทำไงเราถึงจะแปลตรงนั้นได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาอีกทีหนึ่งจะต้องยอมเสียหรือเปล่าว่ะต้องยอมเสียเว้ยร่อนได้เลยโอเคไม่เป็นไรนี่ไงเราต้องจัดการค่ายนี่ก่อนเมทัลพาวเวอร์แล้วข้างล่างนี่มีอะไรเฮ้ยลงไปข้างล่างเหรอเดี๋ยวนะมันให้เราสำรวจโอ้นี่คืออีกโลกหนึ่งว่ะอยู่ข้างล่างแล้วเอลอยนี้แบบใช้ไฟฉายแบบจากไหนวะเนี่ยนั่นน่ะสิมาแล้วกล่องม่วงโอ้
อ้ของซื้อของขายของเงินของทองตรงนี้เหมือนจะพังได้ปะไม่ได้เนาะแค่เนี้ยโอเคเคลียร์หายสงสัยไปต่อเฮ้ยมันต้องงี้ใช่ไหมแล้วก็กระโดดถอยหลังโอเคนี่คือแบบว่าลงมานี่ฟาร์มล้วนๆเลยนะเนี่ยเปิดได้ไหมก็ไม่ได้เดี๋ยวผมว่าเสร็จเควสนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอปิดไลฟ์สตรีมแล้วเพราะว่าก็ได้เวลาประมาณหนึ่งแล้วเหมือนกันปั๊บขึ้นมาก็3 ชั่วโมงโอเคมาตามทางของเราต่อไหนให้ไปทางไหนจะบอกเลยว่าไม่ให้ฉันเจออะไรเลยตรงเนี้ย No cash. ไม่มีหลังคงอยู่สูงกว่านี้ไอ้ตรงนั้นเหรอเอ้านั่นไงโอเคได้ไปต่อเนี่ยต้องคอยแบบมองสูงๆไว้นะเกมเนี้ยมองทั้งสูงมองทั้งต่ำคือแบบมองหมดอ่ะหุยอะไรอะอะไรอะมีของดีไหมอ้าวโถเห็นเป็นกล่องนัดเราก็นึกว่าจะแบบว่ามีของดีๆที่แบบเป็นพวกแบบอาวุธหรือเสื้อ These are the supplies. อ่า Won't last them very long. นี่เดี๋ยวสเปียมใครเอ่ยเวน Can't leave that kid alone for a second. ไอเด็กเอ้ยโอเคเสร็จแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย Jackson's core are in trouble. โอเคปะลงไปช่วยเด็กๆกันโหเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่ถือว่าเราได้น่าจะใช่ไหมเราได้ของเควสแล้วใช่โอเคถ้าเราได้ของเควสแล้วงั้นเราก็ไปต่อกันดีกว่าไปช่วยเด็กก่อนไปไหนแล้วมึงวิ่งหายขึ้นไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่นเหรอสวัสดี I gotta get in there and take down those machines. มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ไม่ใช่หรอกพวกนั้นไม่ตายใช่ไหมล่ะโอ้ตัวใหญ่โอเคงั้นเดี๋ยวเราลอยจากไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนเหมือนมันจะเล็งมาหาเราแล้วโอ้ยเดี๋ยวหลบยังไงให้โดนThank you เอ้าสวัสดีจิ้มซะหน่อยโอ้โหแล้วต้องมาแบบจังหวะเดียวกันด้วยนะแหมไอ้นี่เดี๋ยวนะจำได้ว่าไอตัวฟันของมันอะของดีใช่ไหมเดี๋ยวเรามันอ้าปากกันมาอ้าปากเลยชิ้นส่วนทุกคนนั่นแหละ Okay, better. เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เล่นนะอันนี้ถือว่ายังเล่นอยู่นะแล้วใจเย็นเอานี่ไปโดนไหมงาไว้หมอขออีกทีอ้าปากเลย
อยู่ไหนวะหรือมีแค่อันเดียวมั้งเนี่ยว่ะใส่แค่อันเดียวโอเคไม่เป็นไรติดแอนิเมชันไหมโอ้โหมาอาปากมาสวยๆนั่นแหละเอาไปทีนึงกันแถมให้หนักๆอ้าวแย่งคิวนี่ว่าปะโถ I better check on Jax and Sakura. แล้วเราผู้ศาสตร์แบบว่าแหมปลดไว้แล้วเสิร์ชแล้วด้วยธนูน่ารักอ่ะมีบอกให้ธนูเราด้วยคนหาธนูได้แล้วมาเล่นอีกล่ะผ้าทอคอยความเร็วในการรีโหลด 15% นะแต่แบบไม่ค่อยเท่าไหร่วะอยากได้อะไรแบบพวกคริติคอลพวกแบบว่าโจมตีแบบบวกที 25% อะไรเงี้ยอุ้ยทำไมแถวนี้เยอะจังไม่ใช่วะเด็กอะไรปีโจตัวนี้เหมือนเราจะเอางามันออกมาใช่ไหมหรือเมื่อกี้มันขึ้นแบบว่าเหมือนขึ้นเก็บไปแล้วใช่ไหมเราขึ้นเก็บไอตัวงาไปแล้วไอตัวไอเทมที่แบบเผื่อไว้ใช้อัปเกรดโอ้อะไรโมๆตรงนี้เห็นนะนี่ไงมีกล่องสมบัติอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ได้เดินเข้ามาใกล้ๆนะมันไม่ขึ้นให้ด้วยนะว่ามีของอยู่ตรงนี้คือต้องเข้าไปใกล้ๆแบบเนี้ยดูดิอะไรของคุณโอ้โหกับของม่วงเลยโชคดีที่ยิงนะขอตรงนี้อีกทีนึงแล้วก็พวกท่านอยู่ไหนกันโอเคมาแล้วรอพี่นานไหม น่าจะรอพี่นานโอเคเอ้าอวยกันเฉยเลย What did you find? What did you find? Practically nothing. ที่จริงก็ไม่เจออะไรเลย Sakura, there's maybe a day's worth of food here and some rotting medicinal herbs. There was supposed to be more. Enough for... It was never your intention to go home, was it? What do you mean? A blind Tenakth can't fight. And if you can't fight... The Tenakth will kill Korra from being blind? He'll face a trial against the machine. They say it's more dignified that way. But it's still a death sentence. So you were gonna use the extra supplies to live in the wilds? I thought it would be enough to get us started. กะจะแบบว่าแยกออกมาเลยเหรอ Can't they stay in Plainsong? Plainsong has too many mouths to feed. The chorus would never allow it. โอ้โหให้ไปอยู่แพลน2ก็ไม่ได้ด้วย We should get back. I'll take this young sprout back. Meet us at the cave when you can. กลับไปที่ถ้ำก่อนลอยก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะทหารที่สู้ไม่ได้ก็ต้องฆ่าทิ้งแต่ถ้าไม่อยากฆ่าทิ้งก็ต้องไปสู้กับตัวเครื่องจักรสังหารแต่มันก็เหมือนกับการที่แบบว่าเข้าสู่ลานประหารอยู่ดีก็ฆ่าทิ้งอยู่ดีนั่นแหละเพราะว่ามันสู้ไม่ได้ตามมันบอกวาร์ปมาตรงนี้เดี๋ยวเหมือนผมเห็นแบบว่า มีจุดรับเควสอีกแล้วว่าตัวเขียวๆเมื่อกี้ในแผนที่แวบหนึ่งเมื่อกี้เห็นอยู่โอเคเดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับเรามาจบเควสตรงนี้ก่อนแสงกำลังสวยเลย How am I supposed to tell Sweet them tongue. I failed? Speak the truth. Plain and simple. Aloy, we were just about to head in. So what will you tell them? That we'll have to make do. Survive in the wilds without the supplies. That will be a hard life. Better than letting Corey be killed if we go back. There must be another way. I don't see one. So, we're all stocked up then? กลายเป็นว่าตาบอดถาวร The cache was empty. กลับไปก็โดนฆ่าทิ้ง But we'll be alright without them.
I นึกว่าได้ can't หีบ let จะ you มีเสบีย starve ง out here. Just leave me. No! Jax, you said Plainsong has too many mouths to feed to take them all in, but what about just... I am not leaving my brother behind. He'll be safe in Plainsong, and the rest of you can head home. It's the only real solution you've got. The chorus won't like it. But if I vouch for the boy, share my rations with him, I could convince them. I will do so if Cora wishes. No! You're not taking him! ตัว Sakura, พี่สาวก็ไม่ค่อยนี่นะ I พี่ think สาวก็ไม่อยากทิ้งน้องแหละเข้าใจ this is the best option. เขาก็อยากไปด้วยกันแต่ว่า This is what I want. แต่ไม่งั้นตัวพี่สาวก็ Let me ต้อง go เอาตัว with น้อง him. ชายเนี่ยไปเลี้ยงเองไงก็กลายเป็นภาระอีก คือถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยตัวพี่สาวก็ยังแบบว่าPermission granted. เข้ามาที่แพลน2แล้วก็ But เข้ามา brother, หามาเยี่ยม This ได้ is ด้วยเหมือนกัน not the end for us. I will visit you in Plainsong. And นั่นไง no Utaru or Tanakh can stop me. อ๋อ It would be foolish to try. โอเคตามนั้นดีกว่า I'll stay and help them pack their gear, then take Cora back with me. เอาเข้าแพลน2ไป You've อีกคนหนึ่ shown ง strength เข้า and เผาไป wisdom today. Rare combination. You have my thanks and theirs too, I'm sure. เรียบร้อย ห่างกันเพียงเผากั้นอ๋อมาอย่างนี้นะเนาะนี่ไงก็ยังมีซัพพลายอยู่นะ พอใจนี่ได้อยู่ พอจะแบบว่าหยุด It will only take a short while, then we'll be on our way. โอเค ได้เลย ตามสบายท่าน ว่าแต่ว่า ท่านมีอะไรตรงนี้ไหมไม่มีงั้นไปละเราเห็นมีอะไรตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปสำรวจหน่อยเสียงใคร ขอดูจากที่สูงๆหน่อยดิ โอ้โหตรงนั้นก็อะไรตึงตังตึงตังส่วนตรงนั้นก็เหมือนจะเป็นชนเผ่าอะไรสักอย่าง Gently. ร่วงอย่างมีสไตล์ขอส่องดูจากข้างบนก่อนดิ ว่าพวกเองแบบว่าอยู่ทำมาหากินอะไรกันบ้าง อ๋อ เหมือนเป็นพวกไข่ไอ้นะพวกแบบว่าช่างอ่ะ แล้วก็รอเราอยู่ด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากดเซฟก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไลฟ์หน้าค่อยรับเควสแล้วก็ไปกันต่อดีกว่าวึบวึบชมวิวหน่อยชมวิวหน่อยขึ้นมาไม่ใช่จะชมวิว อ๋อนั่นไงที่เราไปหาตัวซัพพลายแต่ปรากฏว่าไม่มีซัพพลายให้พวกเด็กๆมันกินกันแป้วมันก็อยู่กันตรงนี้เนาะไอตัวไวมอเนี่ยตัวฮิปโปน้อยเนี่ยโอ้โหวิวสวยงามนะเอาละโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ไลฟ์สตรีมมาประมาณ3ชั่วโมงครึ่งกันแล้วก็ผมจะเริ่มรู้สึกแบบว่าล้าๆแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยจะขอตัวไปพักผ่อนก่อนละกันแล้วก็เช่นเดิมนะครับกับช่องของเรา Smokie Papa นะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยละกันใครมีอะไรอยากจะคอมเมนต์อะไรพูดคุยกันก็ทักทายพูดคุยกันได้นะไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจแต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยรู้สึกเพลียๆเหนื่อยๆแล้วก็โอเคนะคือสรุปวันนี้ก็คือว่าเราได้ไปหาไกอาแล้วเราก็เอาตัวอีเทอร์เนี่ยให้กับไกอาเสร็จแล้วเราก็ไปรับตัวเบต้าจากไอตัวสัญญาณ SOS ที่แบบว่าได้จากอิลูเทียใช่ป่าวะอิลูเทียสักอย่างเนี่ยที่เราไปตามสัญญาณ SOS แล้วก็เราได้เบต้ากลับมาเป็นพวกก็เบต้าก็จะได้มาคอยช่วยชี้แนะอีกทีหนึ่งว่าตัวเซเนตเนี่ยที่เราจะต้องไปรับมือสู้กันต่อไปในอนาคตที่เราจะต้องเจอมันเนี่ยมันจะต้องสู้อะไรไงบ้างก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เข้มข้นแล้วก็มีประโยชน์มากในเนื้อหาในเรื่องของเราซึ่งก็สร้างความแปลกใจให้กับตัวละครทั้งวาวทั้งโซทั้งโคตาโร่แล้วก็ตัวของเราเอลลอยด้วยแหละว่ามันจะเป็นไงต่อไปแล้วก็สำหรับพาร์ทหน้าต่อไปเนี่ยผมว่าน่าจะมีเรื่องของการรับเควสตรงนี้
ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเกิดด้านขวาข้างล่างตรงนี้แหละแล้วก็น่าจะเดินทางไปที่ตัวเนื้อเรื่องหลักได้แล้วก็คือตัวของโพไซดอนควบคู่กันไปเนาะหวังว่าแล้วก็ระหว่างทางผมก็อาจจะแบบมีขอแวบเหมือนเดิมก็คืออาจจะมีขอแวบไปเก็บเควสลองเควสหลักเควสลองอะไรตอนช่วงระหว่างทางด้วยเพราะว่ามันคอยช่วยแบบว่าให้แต้มเนี่ยของเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นที่จะไปอัพพวกอุปกรณ์อัพความสามารถทักษะสกิลของเราเพิ่มได้ด้วยเหมือนกันแล้วบางทีมันก็ดรอปอาวุธแบบอาวุธม่วงแบบดีๆเลยเงี้ยออฟดีๆอย่างเงี้ยมาให้มันก็เลยแบบว่าเป็นเกมที่ควรที่จะทำควบคู่กันไปโอเคครับสำหรับวันนี้เอาไงดีมีอะไรไหมเนาะไอ้มีละโอเคขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์สตรีมหน้านะครับกับ Smokie Papa ของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ